to wygląda w ogóle? Wow. Nie wierzę, że to robię, ale na papierze brzmiało to jak dobry pomysł. Siemka, ja jestem Adacho i dzisiaj nagrywam film, który jest swego rodzaju odświeżeniem kontentu na moim kanale, chociaż tak naprawdę jest to kwintesencja recyklingu, bo Nekon, którego pewnie część z was kojarzy, bo jest to narutowy youtuber, od jakiegoś czasu nagrywa filmy, w których oglądam mnie, jak ja mówię to, co myślę na temat Naruto. I tak sobie pomyślałem, że te filmy są na tyle ciekawe i na tyle satysfakcjonujące dla mnie, jako dla osoby, która interesuje się tym światem, ale nie chce za bardzo oglądać filmów na YouTubie, bo boi się spoilerów. Nekon chyba tak na początku nie był tego świadomy, że ja to oglądam, a potem dopiero jak obejrzałem drugi czy tam trzeci jego odcinek i zostawiłem komentarz, to potem zaczął właśnie adresować to, że oglądam jego filmy w komentarzach, więc zaczął nieco bardziej uważać na spoilery. Co dla mnie jest wielkim plusem, bo mogę sobie te filmy obejrzeć bez żadnego problemu i też za to Nekonowi dziękuję. Nekon jest osobą, która bardzo dobrze zna świat Naruto, więc też jest w stanie się poruszać po tym świecie w taki sposób, żeby komentować dane wydarzenia, komentować moje myśli w taki sposób, żeby tego nie zaspoilerować. I wiecie co? Ja mógłbym zrobić troszeczkę dłuższy wstęp, ale ten film trwa ponad godzinę 20, więc jako, że ja chcę obejrzeć wszystko na zwykłej prędkości, to ten mój odcinek będzie jeszcze dłuższy. Mam nadzieję, że tutaj nie zapętlimy się i Nekon nie będzie nagrywał odpowiedzi, bo nawet jeśli nagra, to już wątpię, żebym nagrał kolejną odpowiedź. Mimo wszystko, jeśli wam się to spodoba, to możecie zostawić lajka, mimo tego, że jest mi głupio, bo tak jak mówię, jest to recykling, ale zresztą nieważne. Biorę łyk wody i zaczynamy. Link oczywiście do filmu Nekona. W ogóle to nie jest na jego głównym kanale, na który trochę się boję wchodzić, bo tam pewnie będą spoilery, tylko na kanale Nekon komentuje. Dobrze mówię? Ja zostawiłem tutaj suba nawet, żeby śledzić. Nekon komentuje. Lajka zostawię, jak mi się spodoba. Na pewno mi się spodoba, bo poprzednie filmy mi się podobały i zostawiałem lajki. Już się zamykam, oglądamy. Halo, mamy Adaciego. Adaciego. Adunio. Sobie go obejrzyłem. No ja nie chcę być monotematyczny, ale muszę. Jak moja Ciekawi mama, mnie ta opinia. jakby moja Mam mama mówiła do rozpisane mnie. rzeczy, które chciałbym sobie obejrzeć na ten kanał i powiedzieć o nich różne rzeczy. Adunio. Ale powiedzmy, że te filmy mają priorytet, no bo jakby związane są z Naruto. Ja jestem do tyłu jak skurwysyn. No tak, bo to jest film Więc przedostatni postaram mój. się nadrobić. Pewnie nie od razu wszystko, ale chyba Adacha obejrzał już Most. Obejrzałem Nie? Most. I tak jak będziemy zabieram dalej się za szli, tę sagę nie fillerową. spoilerujemy lub robimy to skrycie, tak żeby nie dało się tego odgadnąć, bo Adacho ogląda, on zawsze coś tam zostawia. Bardzo to po sobie. doceniam. Bardzo to Więc doceniam. spoko. Też pisał, że Gryzienie się w język, bo to jest jakby w mojej gestii. O, dostałem suba. Więc jeśli ktoś specjalnie dla mnie się gryzie w język, tym bardziej to doceniam. No bo tak jak mówię, anime ma ponad 20 lat i to ja muszę uważać na spoilery. Swoją drogą, ja przez następny jakiś okres będę musiał nagrywać niestety filmy w czapkach, bo mam tutaj oparzenia, opaleniznę po kasku, bo jechałem w kasku, jak widzicie. Mam takie kropki na czole. Niestety się opaliłem, mam mordę opaloną. Więc może powinienem jak Kakashi chodzić teraz w masce, bo moja morda po prostu jest do wymiany. ciekawa była odpowiedź, że on ogląda, jak ja oglądam jego oglądanie, tylko wtedy na 100% podkusiłoby mnie, żebym Nie, ja oglądał, jak proszę on nie. ogląda, jak ja oglądam, jak on ogląda. Proszę, nie rób tego. Jak on mówi. Więc byłby taki kłopot, żebyśmy pewnie zapętlili świat Ja bym przerwał ten cykl. i nie przestalibyśmy gadać O, i smacznego. oglądać się do końca życia. Nie wiem, czy to by było opłacalne biznesowo. Jak to Dla nie nas, byłoby? Możemy spróbować Recykling na jakiś kontentu, film. monetyzacja tego A samego może filmu. jakiś przy końcu, czy jakieś podsumowanie Naruto zrobi? Nie robimy tego. Mi się wydaje, że film podsumowujący Naruto może mieć naprawdę wiele do powiedzenia. Po wszystkim. koszulce? Bo można być, nie? Bezspoilerowo mówiąc. Naprawdę można. Nie przyglądałem Ciekawe się, też, bo na czy telefonie Boruto będzie oglądałem. oglądał. A może nie wybiegajmy tak w przyszłość. Boruto? Myślę, Po że co? tak. Oglądajmy tego łysego, miłego pana. Ja dołączę Pana! do klubu łysych Co powiedział? pewnie niedługo. Tego pana. Ja dołączę do klubu łysych O, pewnie niedługo. zapraszamy. Jak widzicie, nie no, aż tak się nie kruszę, ale myślę, że 5 lat jakoś sobie daję, jeżeli nie zajmę się tymi włosami. To 5 lat, dobra. Pierdu. Nie no, tutaj Mam ma kakao, mam fryzurkę, Knopersy chłopak. 2. To ja już nie mam Oglądamy. czego ratować.
Czy ja włączyłem dobrze? Aha, Mistera Sunkanguwa kazał. Jestem ciekaw, jaką ma opinię na temat tego arku, bo moim zdaniem, zresztą sami znacie moje zdanie, jeśli oglądaliście ten pierwszy film, ten, który tutaj on ogląda, ale przeciągany ark. TKG? No to takie predykcje. Ark powiedziałbym, że jest troszeczkę przestarzały. W sensie takim, że jeszcze był na takiej fali tych starszych anime. Tego, ja może trzymał się tej pierwszej serii. Kiedy to że nadal wychodziło był taki w ogóle? momentami przeciągany. 2005? Zaczął się fajnie, dynamicznie, super. Tak. A w momencie kluczowym ostro się zesrali, bym powiedział. W sensie, jeżeli chodzi o Deidare Kakashiego, to jest taka scena, jeżeli ktoś mówi przeciąganie w Naruto, to ja kojarzę sobie tego Hiruze no Orochimaru, to jedna rzecz. Zgadzam Potem się. nic mi nie przychodzi za bardzo do Palcowanie. głowy. I właśnie Deidara uciekający na tym swoim ptaku przed Kakashim. To i to tak. Ja bym powiedział nawet, że walka Gary i Deidary była przeciągana, ale to raczej kwestia tego, że Deidara mi jakoś nie podpasował, więc może to nie była ocena większości widzów, tylko moja, bo ta walka po prostu wydawała się mi troszeczkę nudna, ale no, to gonienie Deidary, w sensie Kakashi i Naruto jak go gonili, jeśli ktoś to oglądał z tygodnia na tydzień, to myślę, że jeszcze bardziej cierpiał. Ja to oglądałem odcinek po odcinku i tak to było mocne. I tak poruszanie się, skakanie takie ciu, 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 i przez No. cały czas. Nie mam pojęcia czemu. Pionka mi się odkleja. Mam pojęcie czemu ze strony technicznej, ale z scenariuszu, no nie najlepiej, nie najlepiej. Jeszcze te walki z klonami w tle. Ptasiem coś pasuje. Także to mu się nie spodoba, bo to się nikomu nie podoba. No nie może ktoś z poważną mordą powiedzieć, ale zajebiście była ta pogoń za Deidarą. No nie można. Ale jestem ciekaw, czy doceni głębie Sasoriego. To są moje nie oczekiwania, pamiętam, co ja bo tam gadałem, Sasori to ale podobało mi może się to jest to backstory. ta saga i wcześniejsza z Garou, te retrospekcje antagonistów, takich powiedzmy, pokazało mi, że Naruto, złoczyńca, nie musi być kimś, antagonista, to po prostu jest złem, potworem, albo jest potworem z jakiegoś powodu. Dobra I osoba, ale skrzywdzona, Naruto- nie? Robi to chyba najlepiej. Nie widziałem lepszej serii, jeżeli o to chodzi. Dużo jest takich osób w zasadzie. No Jakby Sasori jest stricte dobrym przykładem. Tak wielu antagonistów zrobić, tak dobrze wytłumaczyć. Są antagoniści, którzy są źli rzeczywiście i są antagoniści, którzy są dla czegoś, nie? I to jest w tym, co mnie Naruto kupiło przede wszystkim. Dużo osób mówi, że się jeszcze przekonam do Itachiego, więc stawiam, że tutaj Itachi też się wpisze jakkolwiek w grupę tych osób, które będą lepiej wytłumaczone, to tak, ale że będą postaciami, których motywy lepiej zrozumiem. Bo na tym etapie historii jest to postać, która trochę jest przedstawiona jako taka zimna, chłodna i jej wybory nie są do końca wytłumaczone, dlaczego on wybił tę wioskę. W sensie powiedział, że to ważny powód, że chciał się sprawdzić i tak dalej. Na to czekam oczywiście. Wiem, że to będzie, podejrzewam, że to będzie, bo byście tak nie pisali. Ale Sasori też był postacią, która na początku po prostu się wydawała dobra, tak samo jak Gaara chociażby, nie? Coś w ich życiu, w ich dzieciństwie sprawiło, że pękli i nie byli w stanie czynić dobra, bo jedyne co znali to zło. A może nie jedyne co znali, no Sasori kochał tych rodziców, ale ich stracił, więc po prostu taki został spaczony umysł dziecka, tak to widzę. Nie tylko światem ninja i klimatem, który lubię, po prostu. Ja film 40 ale minut, też on tym. godzina 20, a ja 2 Dobra, godziny może pewnie. żebyś nie zrobić 2 godzin. Puść mnie, ja może O, coś właśnie. popiję, posłucham. Ja jestem Adacho i witam Siemka. was w kolejnym Witam odcinku z kolegę. przemyśleniami tyczącymi się Naruto. Chociaż nie do końca Naruto, Dziwi bo mi się to Naruto ogląda. Shippudena. W zasadzie zastanawiam się, co to znaczy. Co to znaczy? O, może będzie odpowiedź. Wypowiedziałem to słowo. Co to może znaczyć? Nie jestem pewny, gdzieś tam pogłoski słyszałem, że to znaczy dorastanie, ale czy to To z nie jest- japońskiego jest? to nie jest słyszałem pewne? nigdy tego słowa po japońsku, a słucham po japońsku dużo rzeczy. Dużo rzeczy. Myślałem, że Bardzo to jest dużo anime, bo to powszechne. daily work mój, oglądanie Tak z jak 5 na przy- odcinków 6 dziennie i Tak jak na przykład wiadomo, dlaczego Dragon Ball Z to jest Dragon Ball Z. Myślałem, że z Shippudenem jest podobna sprawa. pierdolenie do kamery. O tym. Shippuden? Coś może to jest jakieś słowo połączone, więc nie jest to jedno. Po raz pierwszy w tym filmie, no To nie mój pierwszy kursor? raz w życiu. Też się Nie, nie to zastanawiałem ja- jakoś chyba. Zastanawiam, co to w ogóle znaczy. Shippuden. Może chodzi o to, że ludzie shippują Sakurę i Naruto, a się okazuje, że Sakura Nie. jednak woli Sasuke, mimo tego, że Sasuke jest jednak bardzo zły. Nawet W się sumie nie od tego okazuje. Zaczęliśmy Shippudena. Muszę przyznać, że ten początek był bardzo intensywny, niczym z dobrego filmu Z kinowego, bomby. ale Dziwny, nie? Hitchcock Podobało byłby mi się to naprawdę bardzo.
fanem tego, co się tutaj zadziało, bo Nie znam, z tego, co kurczę, pamiętam, bele. to Alfred Hitchcock, genialny i legendarny reżyser, Fuck. mówił, że na początku trzeba... Ja jestem słaby w filmach strasznie. Znaczy ja dużo To oglądam, klasyka, ale to ja nie stare, umiem czarno-białe imiona. W aktorów jakiś tam skojarzę. Po twarzy bym budować skojarzył pewnie. o. napięcie, w sensie rzucić jakąś mocną rzecz, Mhm. a potem powoli budować napięcie od zera. Czyli na początku dostajemy Szok. jakiś szok, a potem No. budujemy powoli napięcie, które prowadzi do tego szoku. Zrobiono to też Zresztą gdzie indziej, w innej serii, jak wiemy, ale nie wyszło. Zaraz do tego przejdziemy, zaraz będę mówił wam, Może co chodzi o sądzę na Boruto, temat tej pierwszej, w zasadzie arku. a nie chcę Nie spoilerować. będę piąty raz tłumaczył, że wiem, na czym polega różnica. No, tylko nie słowo musi. Saga brzmi W sensie, po prostu jak mu lepiej Saga mówić, no to w sensie to jest totalnie... To takie Naprawdę, Dragon Ballowe saga, nie? atrakcyjniej. Więc będę mówić Nie Saga, mówi się mimo Ark tego, że to Freezy. prawdopodobnie jest dalej Ark. Chociaż saga Namek tak naprawdę może być podzielona na ark Ginyu, na ark Freezy, na ten ark powiedzmy początkowy, na ark już nie wiem co tam jeszcze można podzielić. No i generalnie nie będę się chyba tłumaczył, chociaż robię to tak zawczasu, żeby ludziom wybić z głowy pisanie setny raz komentarza. Saga to nie ark to nie... Znam różnicę. Ratowania Kazekage, ratowania Gary. W Brzmi zasadzie ładniej chyba po prostu, Kazekage nie? Jak czytał został wcześniej, no to jest to pisane spoiler taki, nie? To głupio, że to się tak nazywa w ogóle. Ark ratunku A. Kazekage. Jeśli oglądasz pierwszy odcinek, Wiecie co? Jakby ja, tutaj dobra uwaga, bo ja nie czytam nazw sag, arków, zanim ich nie zacznę oglądać i zanim się nie dowiem, na czym polegają. Ja sobie zrobiłem tak, że poprosiłem czatu sztucznej inteligencji, żeby mi wypisała całe Naruto Shippuden i Naruto też wcześniej podzieliła mi na arki, czyli od którego odcinka do którego, ale bez nazywania tych arków. I dopiero jak zacznę oglądać jakiś ark i jestem gdzieś w środku, to wtedy proszę, żeby mi dało nazwę polską i angielską tego arku bez opisywania, co się dzieje. I na przykład byłem w trakcie sagi Mostu Tenchi, doszliśmy do Mostu Tenchi i ja wpisałem, dobra, nazwij mi ten ark, ale bez pisania o co chodzi. I tam była nazwa po polsku Saga Mostu Nieba i Ziemi, a po angielsku było tam Tenchi Bridge Arc, czy coś takiego. Więc w ten sposób to działa. Ja staram się właśnie nie czytać nazw przed rozpoczęciem, bo wiem, że tam mogą być spoilery. patrzysz Sasuke, Naruto, kurwa, co się dzieje? Gdzie my jesteśmy? Dlaczego? Po co? I kto jest starym kogo? A to jest ark ratunku Kazekage. What the fuck? Dwie rzeczy, może O, nawet mój jedna kursor rzecz, też. a może niech będą, że dwie rzeczy techniczne. Pierwsza rzecz jest taka, że nic się nie zmienia, że moje odcinki z przemyśleniami tyczącymi się kolejnych arków Naruto będą teraz się pojawiać trzeci tak jak ark do tej będzie pory. Fakt, krótszy. że Dobrze. wskoczyłem w Shippudena, to nie oznacza, Więc że coś się zmieni. tydzień mi dajcie Natomiast i wygląda sprawa po tak, że powrocie ja i nagram. początek tego arku Muszę zacząłem obejrzeć oglądać najpierw. jakiś czas temu, potem miałem tygodniowy wyjazd, mieliśmy sprawę z Dyzią, ostatnio mówiłem o tym To z Dyzia? w Kokle. Jego dziewczyna? Nie oglądacie moich pozostałych filmów, Ko- zmarła nam kotka. Oj, Więc, a może dużo było kotka też jest. jeżdżenia po Tutaj widać w weterynarzach, ogóle jej O. Widać futerko. I też żałoba kotek i tak dalej. zmarł. To był trudny okres, więc między początkiem moim widać oglądania łapkę jej. tego arku, a końcówką, Jeden. dokończyłem Mam jeszcze to jeden, dosłownie 2 jednego. lata To temu. urna z Minęło Biedronką, trochę Boże, czasu, ta ale to nie szafka jest tak, jest że ja smutna. nie pamiętam, co się działo na początku, więc tutaj jakby nie powinno to mieć większego wpływu na... Powiedział, może to i lepiej, że się ochłonęło od arku, jeżeli chodzi o samo oglądanie anime, odcinając od wszystkich rzeczy, nie? Że trochę się tam przetrawiło to wszystko, to oglądanie, bo nieraz, no naprawdę mówię, że oglądanie tak nieraz z bomby może potrafi obrzydzić niektóre rzeczy, albo chcesz przyspieszyć pewne rzeczy. Powiedzmy treść tego odcinka. Mówił to w ostatnim odcinku, z czym się zgadzam, że jak chociażby to było to Sasa do Lasa gonienie, nie? Ostatni ark Naruto, że oglądanie tam 15-10 odcinków to już może być takie nużące, że nie do końca wciągasz się i to burzy tę immersję, ale ja tak do końca nie mam. Oglądam, nawet jak oglądam na telefonie, bo część oglądam na komputerze, część oglądam na telefonie jak przed spaniem, a część też oglądam na telewizorze, jak sobie tam HDMI puściłem z laptopa. Mi w ogóle to nie robi różnicy. Na telefonie bawię się tak samo dobrze. Nawet mała dygresja. Jak była końcówka arku Enies Lobby w One Piece i był ten wielki szok, nie chcę tutaj mówić, o który chodzi, ale wiecie, ja to oglądałem przy śniadaniu i na telefonie, no nie? To nadal był jeden z najlepszych momentów, jak się, powiedzmy, bawiłem podczas całego One Piece'a, więc dla mnie jakby urządzenie, na którym oglądam, nie ma znaczenia, ale fakt jest taki, że można faktycznie stracić to wciągnięcie się, jak się ogląda kilkanaście nawet odcinków jednego wieczora.
Chociaż u mnie jest też w drugą stronę, że jak obejrzę coś i potem robię sobie przerwę, to potem trudno mi się zanurzyć. Chociaż z Naruto aż tak nie miałem. Z grami tak mam. Z Naruto... Druga rzecz jest taka, Wczoraj sobie oglądałem kilka słów i na temat tego jestem już tak samo powiedziałem wciągnięty. w kokle, mianowicie ten odcinek naszego wspólnego podcastu Maciacho, tym razem nie toczący się Dragon Balla, tylko Naruto. Powiem wam tak, jak nagraliśmy ten odcinek, to ja to na jest ten końcu film, byłem który mega zadowolony. Myślałem, że wam się tłumaczyłem bardzo to. spodoba. Wiedziałem, że Maciek ma swoje zdanie, ja mam swoje zdanie, No powiem tak, ale mi się to... ja się z Maćkiem nie zgadzam, bo teraz już obejrzałem 2 arki i nie ma opcji, żeby ten pierwszy był najlepszym, ale ogólnie byłem zadowolony, nadal jestem zadowolony z tego odcinka, tylko dużo osób po prostu brzydko pisało. No, nie mówię, że się nie zgadzało, tylko że wyzywało, nie? Obrażało, Bardzo pisało dobrze wulgaryzmy nagrywało. jakieś W tam. ogóle mnie przeszkadzało mi to, że on tam Zresztą puszcza mówię jakieś tutaj to. spoilery i tak dalej. Szczerze, ja No właśnie, 5% tego zapomniałem. tak, bo też mi pisali ludzie, to nawet, ale nie, bardzo później, bo... Ale potem Maciek prywatnie doszedł do wniosku, że faktycznie trochę za mocno poleciał i mnie przeprosił. Ja się nie gniewam, bo ja mówię, zapomniałem w ogóle, co on tam gadał. Takie są specyfiki tych odcinków, że się nagrywa, gada i potem to wypada z głowy. Przynajmniej u mnie tak jest, ale... Naruto wydaje mi się, że jest ostrzejsza niż Dragon Balla. I ma większe wymagania To prawda. i wymaga od człowieka większej wiedzy, tak mi się wydaje. Bardzo One Piece chyba ostrzy byli. też. W sensie na przestrzeni tych lat, które nagrywam, to trafił ludzie dać w kość. W sensie, no dobra, bo ja nie nagrywałem nigdy do Dragon Ball, to może też są tacy. Ale Dacho ma wyrobione community tam, więc nie ma takich, powiedzmy, że nowych ludzi całkowicie, tylko pewnie wielu ludzi, których zna, którzy się udzielają. W Naruto to było naprawdę różnie. Bo Naruto jest tak niedopisane, że jest wytłumaczone, ale tak zostawia ci troszeczkę do przemyśleń. Tak mówi ci wprost. Masz dopowiedzieć sobie sam. I to jest już takie, kurwa, wiesz... To w Dragon Ballu jest tyle powiedziane albo nic i musisz sam resztę dopowiadać, więc dlatego to uniwersum od praktycznie końcówki Dragon Balla Z czy Dragon Balla GT gdzieś tam w 97 roku żyło i powiedzmy dyskutowało przez paręnaście lat aż do wznowienia serii. To albo to, wybieraj. No i dlatego jeżeli powiesz to zamiast tego, no to masz przejebane. Ale inni wierzą w to. I naprawdę dyskusje są zażarte. Zażarte tak, że może to pod wybuch pójść. Ja to były już wybuchy na tym kanale u mnie. Na głównym. Nie ma co się Nawet jakieś denerwować. grupki To się tylko w to angażowały. to tylko anime. Dużo Manga, rzeczy się działo. anime, Fajne serial. czasy. To jest z drugiej strony. Ja to lubiłem. Mimo wszystkich obraz w moją stronę. No to i że arogancki jestem. No to nie, mi się podobało to wszystko. No to tak, no. Z perspektywy Adacho, który nie oglądał Naruto, ktoś mu tam powie jakieś, wiecie, w rozmowie 2-godzinnej, 1,5-godzinnej, whatever, rzuci mu jakieś tam pół spoiler, chuj go wie co, no to on tego nie przetrawi. To jest tak samo jak na Patronie piszą, nie oglądaj openingu, bo masz tam w chuj spoilerów. Ja go oglądam i ja nie widzę żadnego spoilera. Bo nie wiesz, o co chodzi, 10 nie? odcinków, Właśnie- to patrzę, aha, to ta postać była tu, okej, wiecie. To się dopiero później łączy wątki. Dokładnie. Ja na przykład tak miałem z tym Sajem, że zobaczyliśmy Saja na początku Shippudena, który jest na misji z Naruto i Sakurą i widzi on Saskę i ja tego gościa zapomniałem totalnie. I jak go zobaczyliśmy za pierwszym razem, to ja w ogóle go nie skojarzyłem. Ja myślałem, że to jest ten Tobi, ten z pomarańczową maską. I potem tak zacząłem nagrywać, robić screeny do odcinka i widzę kurwa na początku Shippudena tego Saja. I dopiero wtedy połączyłem kropki, więc oglądanie chociażby openingu do anime niekoniecznie musi coś spoilerować. Jeśli widzimy na przykład znaną nam postać, która się, dajmy na to, transformuje, jak nie wiem, Gon w Hunterze, albo Goku jak się transformował w openingu do Dragon Balla Super, to wiemy, że coś będzie miał Goku, bo Goku znamy, ale jak pojawia się jakaś nowa postać, albo jakieś inne sceny, które nie są aż tak bardzo sugestywne, to ktoś nowy, nie zwracając na to jakoś bardzo dużej uwagi, myślę, że tego nie wyłapie. Wydaje mi się, że po prostu to jest kwestia tego, że Naruto jest takie coś, że część się zgodziła i mówi tak, Teraz sobie tak myślę, że to brzmi jakby jak taki budżetowy podcast. Że ja z Nekonem... aż pociąg zatrąbił. Ja z Nekonem dyskutuję mimo tego, że on mnie nie słyszy. jest tak jak mówi. Tak to trochę brzmi. Pewnie mała część, bo jest tak dużo tych kropek. Co by on nie powiedział, to był A on pojebany. ze mną Więc on dyskutuje się nie ma z co przeszłości. przejmować i Adacho nie ma się co przejmować. Naprawdę, przysięgam, co by nie powiedział, byłby jebany. Tak jest w Naruto.
Więc niestety, że może jakoś tam, wiecie, kontrowersyjną, mocną opinię powiedział. Skrajną, nie znam, nie wiem, nie będę oglądał. Za długie. Wyjdzie nam przesada. A może, zobaczymy. Ale niech mówi Adacho. Byłem naprawdę To się najarany na nagadał. puszczeniu tego odcinka. On się opublikował podczas mojego wyjazdu, więc ja nie Jaki wiedziałem, wafelek jaka jest fajny. wasza reakcja, bo dopiero potem zobaczyłem, A jest, nie się ma okazało, że gryzenia, ludzie, wodę wypiłem. że wy w większości się z Maćkiem nie zgadzacie. I ja z tym nie mam żadnego problemu, że się No. z tym nie zgadzacie. Ale dlaczego o tym mówię? Bo sporo jadą. osób po prostu go wyzywało. Miał kontrowersyjne opinie, zwłaszcza, że jestem po zakończeniu tego arku i już teraz w ciemno jestem w stanie powiedzieć, że to nie będzie najlepszy ark w Shippudenie, bo trudno byłoby naprawdę zrobić nudniejszy ark niż to, co widziałem na początku tego anime. Co, Ale były takie osoby, zabawne które było? Po prostu wyzywały od... Nie chcę tak. nawet mówić. Tacy ludzie, ja sobie selekcjonowałem to. Jak wybuch Bo śmiechem niektórzy mogę, się dziwią, to było aż tak że zabawne? Ktoś dostał jakiś blok, czy został zablokowany. Potem ja sobie patrzę, a został automatycznie zbanowany na YouTubie za jakieś ty kurwo, ty cokolwiek, nie będę cytował, bo nie pamiętam. Wiele przez lata. Naprawdę. Trzeba po prostu shadowbanować. Shadowbanować. Jeszcze mój Nie, awatar że ktoś ma tutaj inną opinię, ale stary. jeżeli ktoś... No ja nie chcę się z takimi ludźmi gadać, którzy... wiecie, inna opinia oznacza, a ty jesteś zjebany, doucz się, jeżeli czegoś nie wiesz. Jednocześnie wiem o tym, że chłop na przykład nie ma racji, albo po prostu myśli inaczej na temat subiektywny. Bardzo subiektywny. Ni chuja obiektywny. Dygresja. Ostatnio Bartek z kanału Stary Key TV, zresztą też niedługo ja będę występował w odcinku z Dragon Balla, Bitwa na wiedzę, zadał pytanie, właśnie też w odcinku o Dragon Balla, czy Goku użył kiedykolwiek Kamehameha z Kaiokenem wyższym niż 20-krotnym? I odpowiedź brzmi nie, nie użył. I ktoś w komentarzach z 10 błędami ortograficznymi powiedział, że tam jest błąd, bo Goku kiedyś użył Kamehameha z Kaiokenem 100-krotnym w filmie z Lordem Slugiem. Co nie jest prawdą. Nawet jeśli mielibyśmy uznać, że w tym filmie był 100-krotny Kaioken, bo niektóre materiały promocyjne wskazują na to, że to był 100-krotny Kaioken, to tam nie było Kamehameha, więc czytanie ze zrozumieniem. Ale gość był uparty. Błąd w pytaniu. Wypaczony wynik. Teleturniej do kosza. Chuj, że nie mam racji, ale będę się zapierał. W Naruto obiektywno... Naruto nigdy nie będzie obiektywność. W Dragon Ballu jestem w stanie powiedzieć, że na przykład O? Goku jest silniejszy od Vegety. No kurwa! No Nie, idę wody sobie dolać. Prosto w szczepionkę. I jest to obiektywne. Prawdopodobnie, że Adacho to powie. Nie, taki przykład. W Naruto w wielu sytuacjach, wielu nie ma czegoś takiego. Jeżeli powiesz tak, to jest... Nie, no nie zgadzam się. W Dragon Ballu też tak nie ma. Są porównania, gdzie można byłoby obiektywnie powiedzieć, że X jest silniejszy od Y, ale w Naruto tak samo można byłoby powiedzieć, że Kakashi jest silniejszy od Sakury. Chociaż nie wiem, no można byłoby powiedzieć, że Sakura mocno bije z łapy. No to silniejszy jest od Ino. No nie? No to jest też obiektywna prawda, że jest lepszym, bardziej wyskillowanym shinobi. W przypadku Goku i Vegety historia była w różnych momentach, w różnych miejscach i na obecnym etapie ja stawiam Vegetę wyżej. Ale nie będę wchodził w to, bo Możliwe, to że bez prawda. sensu. Jeżeli powiesz całkowicie inaczej, możliwe, że jest prawda. Więc takich ludzi trzeba po prostu... Jakby, wiecie, konstruktywna krytyka, napisanie czegoś, a wyzywanie. No. Nie chcę nawet mówić, ale chodzi Dziećmi mi nie tylko o jesteśmy. zachowanie kultury. Dużo osób w związku Dobrze mi się to ogląda, powiem wam. Dobrze mi się to nagrywa. jak nakończycie kolejny odcinek i będziecie chcieli, to nagram też jeszcze raz. Ale muszę zobaczyć, jak się to przyjmie. Bo nie wiem, bo jeszcze nigdy w życiu czegoś takiego nie robiłem. w związku z Naruto pojawiło się na moim kanale. Oczywiście są już osoby, które do tej pory Mam nadzieję, że to nie ode mnie. Chociaż możliwe. Przecież nie tacy się strają. Wiele A osób, co ja bardzo powiedziałem? dużo osób. Dużo osób w związku z Naruto pojawiło się na moim kanale. Oczywiście są już osoby, które do tej pory Mam nadzieję, że to nie ode mnie. Aha, że ludzie od ciebie. Chociaż Aha. możliwe. Przecież nie tacy To nie wiem, nie. się strają. Raczej nie. Wiele osób, bardzo dużo osób, z niku kurde nie pamiętam, My nie mamy wpływu na to, kto nas ogląda. W sensie możemy kształtować pewien jakiś obraz, który przyciąga daną grupę ludzi. Na przykład do pato-streamerów bardziej ciągnie jakichś patusów, ale to nie ma na to wpływu w 100%. kurde, jem tego knopersa i gadam. Jest to Kurde, taki, ja co wam konstruktywną pokażę, co ja krytykę- trzymam na nie mecz. wiem, Michał na przykład, który wspierającym jest od dłuższego czasu u mnie. Ma grupę Hiszpania, własną, to Belgia. założył. Spoko ziomek. Naprawdę. To on zawsze pisze konstruktywne. Nigdy w życiu nie obraził. 6 lat ogląda. Nie obraża, To nie jest a skrypt, bardzo to często reklama się Lejsów. nie zgadza ze mną. Pisze różne opinie. Na przykład pod filmami Michał. Zadacho też.
Nie? I prawdopodobnie pod tamtym podcastem też. No i taki No, Michał to jest Ale to skarb. dla mnie prosty temat. Świry z sekty Naruto, do widzenia, Shadowbany, a zresztą można gadać. które były na moim kanale i też oglądają te filmy z Naruto, ale ja nie chcę Ja wam powiem, że przez lata zdałem Shadowbana wielu osobom. Za 99% przypadków to były jakieś obrazy wulgarne i tak dalej, więc było to uzasadnione. Ale z rok temu zrobiłem noc oczyszczenia. Odbanowałem literalnie wszystkich. Niech się dzieje. Chociaż nie parę mam osób już żadnego wyłapało z problemu. powrotem. Nawet cieszę się, że macie Ale to inne kilka. zdanie, bo w ten sposób Mhm. napędzana jest dyskusja. Ale No. momentami, w niektórych przypadkach, przy niektórych osobach to przekroczyło granicę i nie mówię tutaj o osobach, które się jakoś mocno nie zgadzały. Mówię tutaj o osobach, które wyzywały w obraźliwy, obrzydliwy sposób. Kto to zrobił, to wie, że o nim mówię. Mam nadzieję, że takich sytuacji nie będzie. Przykro mi, ale w Naruto trochę jest to codziennością. Jest to trochę mocne, ale właśnie przez to, jakie Naruto jest. W sensie, ludzie to ludzie, ale Naruto trochę dzieli, jeżeli chodzi o te opinie. Dragon Ball wydaje mi się jasny, bardzo. Ale to, kurwa, no, o tym Dragon Ballu ja się nie znam. Ja cię oglądałem wszystko z Dragon Balla, ale nie tak dotkliwie. Nie x razy, 2-3 razy. Nie, są tematy, które dzielą w Dragon Ballu. Nawet głupia, która fuzja jest silniejsza, Vegito czy Gogeta. Nagrywałem film, w którym przedstawiałem całą historię sporu i analizowałem wiele materiałów źródłowych i mangowych i pozamangowych, gdzie dochodziliśmy do różnych konkluzji, ale to nadal są spory, które dzielą ludzi. GT czy Super, czy Daima było dobre czy złe, to jest nowy spór, który SSJ4 jest lepszy, czy w ogóle Goku czy Vegeta to najbardziej kultowe, ale Dragon Ball jest jasny w wielu miejscach, ale jest naprawdę sporo miejsc, gdzie ludzie się dalej kłócą. Nie ma co wybielać tej społeczności, jakby nie oceniam tutaj ludzi na bazie tego, co lubią, w co wierzą, kogo preferują jako postać. W każdej myślę, że społeczności są takie osoby, które trochę zatruwają dyskusję. Nie rewatchowałem. Dragon Balla Z, Kaja osobno. Więc O proszę, tyle wiem. to lepsze ode mnie Wyciągnąłem. jest. Jaka ja olałem. Ale to mi się wydaje też rzecz. Przecież Badacho, wiecie, ma też, tak jak mówię, ugruntowaną społeczność jakąś. U niego są ludzie, którzy wiedzą, jak się zachować, którzy jego znają, którzy traktują go trochę jak takiego wspólnika, kolegę. A w Naruto to często tak jest, że Z tym się zgodzę. odchodzą i przychodzą. Szczególnie jak nagrywa z kimś innym. Oto też, to jest kolejna rzecz. Jakby nagrywał Adacho sam i powiedział jakąś kontrowersyjną opinię, nie byłoby wyzwisk. Jeżeli pojawi się ktoś nowy, kogo nie znają, to staje się trochę wrogiem. Bo Trochę też tak. miałem ludzi, których chciałem wkręcić w YouTube'a, Trochę czy nawet tak. moderatorów, którzy bardzo dobrze się znają na Bleachu. Jaka była jechanka, bo głos ma zjebany, bo się go nie da słuchać. A, szkoda gadać, nie? A mój głos nie był zjebany, wam puszczę pierwszy odcinek mój. No to było i to tak jest też, jak się Każdy nową kiedyś osobę miał... wprowadzić do kanału i się zaburzy tę percepcję. To jest... To prawda, z tym się akurat zgodzę, nie myślałem o tym w ten sposób, ale może to była właśnie kwestia tego, że Maciek jest na moim kanale stosunkowo nową twarzą, albo w ogóle nową twarzą i ludzie, którzy są moją widownią, na ogół będą bardziej sympatyzować ze mną i z moimi opiniami, chociaż w tym przypadku jestem w stanie zrozumieć zarzut, że Maciek mi spoilerował, ale tak jak mówię, nie musicie mnie bronić, kiedy ja nie chcę być bronionym, kiedy ja nie potrzebuję być bronionym, bo mi te spoilery albo nie przeszkadzały, albo raczej B, o wszystkich zapomniałem. Dobra, ale już starczy Odnośnie na ten tych temat wspólnych ode mnie. podcastów, to my nagrywamy głównie o Dragon Nie zacząłem gadać o tym Naruto, w sensie w tym odcinku. Dobra, 15 minut ja obejrzałem. Ballu, więc ten podcast o Naruto to był taki jednorazowy pomysł. Jeśli wam się nie podoba, trudno. Nie musicie stawać w mojej obronie, że on mi coś zaspoilerował, albo że on mnie do czegoś przekonuje, albo Adacho, nie słuchaj się go, oglądaj. Ja mam swoje to zdanie, coś mam jest swój rozum, naprawdę. okej? Nie musicie mnie w ten sposób. Dacho, Ja uważaj. Przejdę do Bawi mnie to, że Nekon chyba po prostu śmieje się z tego, bo podobne rzeczy przeżywał u siebie. I to jest, można powiedzieć po młodzieżowemu, rel. faktycznie początku, bo tak jak mówię, to intro On było reluje. świetne. Mieliśmy tam jednego typka pokazanego, innego niż Naruto i Sakura i ja na początku nie wiedziałem, kto to jest, Tak. ale potem, na samym końcu tego arku, wydaje mi się, że poznaliśmy tego gościa. Że to jest ten Sai z samej końcówki. Nie chcę jeszcze o No, nim mówić. dopiero bo na właśnie końcu zobaczyłem, o nim że tam- powiem na samym końcu, jak się troszeczkę więcej na jego temat dowiedzieliśmy, ale muszę przyznać, że Była taka bomba, to początek nie? w ogóle, kiedy zobaczyliśmy Saskę, Nowe kiedy on pojawił fity. się przy Naruto, kiedy chciał go zabić, kiedy mieliśmy w ogóle Tutaj motyw, Sasuke brzydko że wyglądał. Sasuke wchodzi Taki do głowy podłużny Naruto, trochę był. tego nie rozumiem, Twarz tak że miał rozciągniętą. robi- Sharingan. rozmawiał Sharingan. Genjutsu. W sensie
Czy jest tak super wyjaśnione? Nie, ale Sharingan jest OP. Naruto I tutaj się zaczyna Sharingan i długo nic. w głowie Naruto, bo do tej pory To tak prawda. to się działo i Sasuke się przy nim pojawia. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że on ma na przykład Sharingana Tak, i tak. jest w stanie Mangekyo jakkolwiek Sharingan. zobaczyć, co się dzieje w głowie Naruto. Mhm. Może tak to Tego działa, typu. nie wiem, ale mimo wszystko Tego to typu mnie bęc. bardzo nahypowało na dalszą część anime, nawet nie sagi, bo w sadze nie mieliśmy praktycznie w ogóle rozwinięcia tego całego wątku, ale podobało mi się to i padło też imię Madara Uchiha. O. Ja je znałem wcześniej, ale zapomniałem Nawet o nie nim, wiem, bo czy, tak- nawet nie wiem, czy Nekon nie ma na swoim awatarze jakiegoś takiego Madary, czy czegoś w tym stylu, bo kojarzę taką postać, która ma taką zbroję i włosy podobne do Jirai, ale to nie jest Jiraiya. I wiem, że jeszcze jest kilka postaci, których imiona znam, ale jeszcze nie wiem, jak wyglądają. Po prostu wiem, że się gdzieś tam w przyszłości pojawią. Tak jak już kiedyś mówiłem, dużo osób sobie ustawia niki na YouTubie, tak jak nazywają się postacie w anime. I widziałem osoby, które nazywają się Madara Uchiha i tak sobie myślę, kurde, ja przecież wiem, że ktoś taki istnieje, ale Ja na nie do końca streamie- wiem, kto to jest. na Steamie mam na imię też tak- powiedział, tak- że nie wie, kto taki to nick. jest, także. Sasuke, wiem, jak się czujesz. Konohamaru. Nikt nie Niestety dobra, stracił cicho. jedyny powód, dla którego Nie mógł A, Konohamaru ponoć nadal ma głos Choppera, tylko że aktorka była wtedy w ciąży, czy tam miała wolne, czy coś go takiego. lubić, ale widać tutaj troszeczkę, że jest powtórka z To było dziwne, bo po początkowego timeskipie to motywu było sensowne, Naruto, że ma który inny biegał głos. sobie po wiosce i trochę sprawiał kłopoty. Ej, a Koku to jest jakiś Q&A? Taki jego? To 900... Komentarze, od których łysieje, no taki powiedzmy Q&A. Głównie o Dragon Ballu, ale nie tylko. O wszystkim w zasadzie. To 8 było, czy... Chociaż miałem kiedyś serię Q&A na moim kanale, ale to była taka cringe'owa, licealna seria. czy coś źle zobaczyłem? Że co powiedział? I właśnie jego? To 908 było, czy coś źle zobaczyłem? 900? I właśnie nie. dobrze to robi, Teraz tak, będzie tak się 300. buduje społeczność. Może Konohamaru nie sprawia aż tak dużo. powinienem to robić, ale tutaj jako Genina. Ja raz w miesiącu No. robię. Chyba Genina się to czyta. Genin, Chunin, Jonin. O, Mhm. Genin. Ostatnio, ja pierdzielę, szkoda, że nie widzieliśmy tablicy. Jechałem przez Kaszuby rowerem właśnie z chłopakami. Przejechaliśmy przez miejscowość tak naprawdę chyba Joniny, ale ja to mówiłem Joniny duże, a obok były Joniny małe. Kurde, chciałem zrobić zdjęcie przy tej tablicy i zażartować, że na przykład w Joninach dużych mieszka Asuma, Kakashi czy Kurenai, a w małych mieszka Temari albo Neji. Ale kurwa, to była wioska zabita dechami, w zasadzie tam nawet nie było domów, nie wiem, były drzewa i nic poza tym, i piach. Trochę w sumie Szkoda. beka, że Konohamaru jest obecnie na tym samym poziomie. Ale o vlogu, jeśli znaczy chodzi o, te o wyjeździe drabinkę, jeszcze co będę Naruto. mówił. Obaj są geninami, także raczej to wynika po prostu z okoliczności. No, Naruto nie miał jak awansować, Nie było po go. prostu nie było go w wiosce. Ale to też trzeba sobie powiedzieć szczerze, to jest po prostu ranga nadana w wiosce, żeby wykonywać inne misje. Jakby ona kompletnie nie ma znaczenia. Aha. Są genini silniejsi od Joninów i są Jonini słabsi od jakichś cipków. Wydaje mi się, że w pierwszej serii taki Rock Lee, czy Naruto, wiecie, będąc geninami, rozjebaliby 80% Joninów w wiosce z Anbu na czele. W swoich bramach, w swojej czakrze Kyubiego, a są geninami. I nikt by ich nie awansował w tamtym momencie. Podoba mi Ta- się, ta- że jest tak rangi? wspomniany Lee. Jeszcze troszeczkę jarały, ale naprawdę to trzeba brać dużo, mocno z dystansem. To Chociaż moim zdaniem to trochę mimo wszystko zabiera tego, co seria zbudowała na samym początku, bo tak jak już wspominałem w ostatnich odcinkach, mi podoba się to, że jest to w taki sposób usystematyzowane, ułożone, że są rangi, że są misje o jakiejś określonej trudności, że w jakiś sposób mamy ten schemat, którego się trzymamy. Naturalne jest to, że są osoby o niższej randze, które są silniejsze niż osoby o wyższej randze, bo tak chociażby było w Dragon Ballu, nie? I mieliśmy elitę, Vegetę, mieliśmy średniego stopnia Saiyanina, Nappę i Goku uznany za wojownika niskiej klasy, więc podobnie powiedzmy to działa, ale tak jak w Dragon Ballu powiedzmy w pewnym momencie odeszło się od tych poziomów mocy, to też było takim sposobem usystematyzowania tego power levela. Nie chciałbym, żeby w Naruto było tak, że te stopnie w ogóle przestaną mieć znaczenie, bo na przykład ja jarałem się, jak się dowiedziałem, że Neji jest Joninem, albo że Gaara jest Kazekage, nie? A chociaż to jest inny, powiedzmy już stopień i to zawsze będzie miało, podejrzewam, znaczenie, no ale to Chunin, Genin, Jonin, chciałbym, żeby to też miało jakieś znaczenie. po prostu taki tytuł, bym powiedział, tytuł Shinobi. Wszyscy inni stali się Chuninami. Niż Muszę poziom. przyznać, że ten powrót Naruto w ogóle miał lekką Naruto charyzmę tutaj mówi, podczas "To powrotu. kim W ty ogóle też jesteś?" podoba mi się to, że zmienił się jego strój i że zostało to wytłumaczone. To nie jest tak, że Chociaż tutaj wolałem się ten stary strój zmienił kołnierz jakoś bardzo. Naruto.
Ja będę babeczkę. porównywał to chociażby do tego timeskipu w One muffinkową. Piece. Poruszam się trochę jak Był coś. moment w One Piece, który mi trochę zburzył obraz dotychczasowy anime. Ja jestem w stanie O. zrozumieć, że postacie się zmieniły, Co tu ale stoi one w ogóle? zmieniły się drastycznie. Tak, tam się kreska zmieniła. Było dziwnie. Ja byłem przygotowany na to, bo widziałem jakieś AMV-ki czy coś tam z One Piece'a, ale te postacie rzeczywiście wyglądały inaczej. Nie wiem. Design Ja w ogóle się pierdolę, zmieniły. jak ja nie wiem, jak nie pamiętam jego imienia. Franki? Cyborg, Franki. Dobra, Franki czy Chopper. Oni wyglądali jak inne osoby. Dla mnie lepiej, dla mnie to upgrade jak Skrys, no ale na przykład Robin dziwnie to wyglądało. Mi to nie przeszkadzało, ale rzeczywiście Tutaj było to zaburzenie. Widać, że oni dorośli, że niektóre elementy ich stroju na przykład się zmieniły. W Ich przypadku mordy się Naruto tak nie było zmieniły. wytłumaczone, To że jest inna po prostu kreska. Stary strój zniszczył, więc ma teraz nowy. Okej. Dość logiczne, ale podobało mi się to, że nie czuć tutaj, że mamy zupełnie inną serię. Tak, Czasem tak. jest takie wrażenie, jak się zaczyna Jest jedną to prawda. serię po drugiej. Tylko jest tutaj po prostu timeskip i można to No, bardziej... czujesz, traktować jakbyś jako kolejny kontynuował. ark. Jakby to nadal był Naruto. To mi się ta akurat pierwsza bardzo seria, tylko podobało, kolejny bo w ark One po Piece trochę timeskipie. się To musiałem mi się akurat przemęczyć. podoba, bo można po prostu dalej Dlatego ta saga jechać Fishmanów na tej samej mi się ścieżce tak ekscytacji i nie próbować się nie podobała. przyzwyczajać. Tak, bardzo. nie można się Do nowych wczuwać na nowo. wyglądów, do nowych głosów, do nowych strojów, do nowych technik, bla bla bla. Nawet Sakura pytała, czy jej coś tam urosło, nie? Także... No, mówię, tak Naruto 3 po miał 3. jakąś tam lekko chorobę na samym początku, skoro nawet Sakura go o to pytała. No i właśnie to, że wszyscy zostali Chuninami, nawet Temari no tak. i Neji z tego co A Chuniny pamiętam, jeszcze zostali są, no tak. Chuninami. Przecież to po jest trzy tak jej mało urosły. istotne, że nawet ja nie do końca pamiętam Chunin, Genin. Gdybym rank na Discordzie nie robił Chunin, Genin dla wspierających, to ja bym chyba zapomniał o tym, szczerze powiedziawszy. Wiem, jak wygląda egzamin Szkoda. na Jonina. Więc nie będę tutaj oceniał tego, jakie mam oczekiwania No. wobec Nejiego i Fajnie Temari, byłoby zobaczyć ale moim zdaniem egzamin na troszeczkę Jonina. oni poziomem odstawali, bo skacząc troszeczkę dalej, potem mieliśmy tę sytuację, kiedy wszyscy walczyli z klonami, wszyscy z drużyny Gaia, ale taki Neji, on nie prezentował się jakoś szczególnie lepiej niż reszta, No, niż Neji Lee, czy był na trochę przykład tłem niż Tenten. razem z On resztą. jest Joninem. To znaczy, że musi potrafić więcej. O niż ten. No, w pierwszej serii było lepiej pokazane to. Huh. No ale na przykład ta Anku, jak ona się nazywała? Anko? Ta taka, co prowadziła ten etap egzaminu w lesie, to ona też była jakimś specjalnym Joninem. Czyli trochę Joninem, a trochę nie. Czyli coś musiała potrafić, ale nie do końca. A Neji jest prawdziwym Joninem. No to znaczy, że musiał jakoś bardziej skomplikowane może etapy treningu przejść? Bardziej Jeżeli chodzi o te walki wszechstronnie ostatnie, to może i tak. Może nie był się jakoś pokazać? wyszczególniony. Jakby wiecie. Ale seria nam mówiła, że on jest turbogeniuszem i turbosilny. No to jest takie off-screen, że dostał wyróżnienie, bo robił tam X misji i lepiej się pokazał, jakoś ma chłodną głowę. W ten sposób. Nie do Pierwszym końca. Naruto, tylko Shikamaru został Nie do końca z pierwszej serii, nie? Bo to w ciągu 2 lat stało. Na przykład mogli sprogresować. Bo no są tak tylko Pewnie tłumaczę musi- sobie teraz, nie? Sam. Chuninem. Pewnie musiał Takie też łączyć postacie jak typy Gaara, czakry, czy nie? właśnie Neji, czy Sasuke Dobrze nie zostali kojarzę? Chuninami. Bo tam dalej było mówione, że każdy Jonin przynajmniej potrafi władać 2 typami czakry. Tą naturą, nie? Czy coś Albo takiego. nie byli blisko tego, żeby zostać Chuninami. No to znaczy, że Chyba źle Shikamaru pamiętam. był w jakimś aspekcie znacznie lepszy. I to był ten aspekt, że on był w stanie przewodniczyć grupie. No ale w przypadku Wydaje mi się, że tutaj dojrzałość przede wszystkim, nie? Bo jakby to był taki test, taka maturka. Taki test dojrzałości bardziej. Czy ty jesteś w stanie zrobić to, co ci nałożono? Jonina To było fajne, mamy bo wiadomo postacie było, Kakashi, czego Gai, oczekują Kisa, od nie Kisame, Chunina. Kisame to jest ten ryba. Kurenai, jeszcze nie. ta ładna z czerwonymi oczami. Asura, tak dobrze się dobrze Asuma. pamiętam, jak Asuma. nazywa tak ten... Ale jednik Asurę stanu? może Staram będziesz się miał, kto wie. zapamiętywać te imiona, żeby nie wymyślać nowych. No to oni, wydaje Asuma, mi to się, już że pamiętam, po prostu bo teraz są jest lata hypowana świetlne Asuma. przed Tak. Nejim, jeśli chodzi o poziom, więc Tak. no mamy Joninów i Joninów. Podobało mi się to, Dlatego że... ja robię skalę siły, tu mam join i high join. Ale jeszcze oprócz tego powinien być mid join, high join i jakiś ultra high join. Jojonin. Tak jest to zaburzone. Dlatego to jest tylko... George informacje na temat Ranka. tego, że wszyscy awansowali, że nawet George. Gaara stał się Kazekage. To już w ogóle było dla mnie mega fajne. Bo z jednej strony okej, to jest dziwne, że tam 2,5 roku temu czy 3 lata temu był jeszcze Gaara zawsze Geninem. ta Syn pozycja. byłego Nie został nawet Hokage, nie? podczas egzaminu, Kazekage. A teraz jest Kazekage, czyli mamy no mega duży progres, ale w sumie dla postaci Gaary jest to po pierwsze zrozumiałe, po drugie potrzebne, bo ta saga mimo tego, że
Gara był większość czasu nieobecny. Ja Bardzo sobie sam mocno przypominam, go co ja budowałem. gadałem Tak, tam. tak, tak. Gara oficjalnie jest postacią, którą lubię, No. co jest dla mnie szokujące, bo na początku nie przepadałem za nim. Zresztą No. tak samo jak za Garę Itachi. lubię, Za Garę Itachi lubię. nadal nie przepadam, nie? W sensie, że jest ciekawy, jest Ciężko za nim mocny, przepadać, jeżeli nie lubisz antagonistów. Potem może się ale wszystko muszę zmienić. się dowiedzieć na jego temat więcej. Tak, Jest ciężko za nim mocny, przepadać. Tak No. samo jak za Itachim. Za Itachi Itachi. nadal nie przepadam, nie? A, W sensie, że tak. jest ciekawy, jest Ciężko za nim mocny. przepadać, jeżeli nie lubisz antagonistów. Potem Nie, może się ale wszystko lubię. zmienić. Itachi to jest taki po prostu edgy mega, ale bez większych wyjaśnień, więc ja po prostu cierpliwie czekam. Gdzieś na jego temat więcej. Tak, Potem mieliśmy tak. wątek Jury, czyli tego zdrajcy z piasku. Podobało mi się to, ten jeden szczegół tyczący się tego, że Jura, ten generał z wioski piasku, miał w głowie pieczęć, Okej, która było to sprawiała, powiedziane. że on Mhm. tak naprawdę nie wiedział, że ja było tak fajne. zinterpretowałem. Kontrolowany Potem był, się nie jak mylę, marionetka. że on nie wiedział, że jest Potem z zdrajcą, Kabuto było że podobnie. pewne myśli zostały mu do głowy wrzucone, Tak, tak. więc on się zachowywał tak, jakby był lojalny wobec wioski piasku, ale w momencie, kiedy Sasori i Deidara przychodzili do wioski, to ta pieczęć została zdjęta. I wtedy on po prostu się zmienił. Mega fajny Bo motyw, przypomniały jak się mu się puszcza te jego szpiega, prawdziwe nie? Na misję motywy. jakąś. Więc moim zdaniem to jest idealny motyw do tego, żeby wprowadzać zdrajców, jakichś szpiegów No, do, to ja już powiedziałem, do to- innych wiosek, bo nawet jeśli oni byliby powiedzmy Okej. torturowani i chcieliby Tak samo myślę, inni jak Adachi. wyciągnąć od niego informacje, to on nie wiedziałby o tym. Mhm. No bo to ma w głowie. Na Są wykrywaczu techniki, kłamstw byłby Które dobry. potrafią wejść w głowę i zobaczyć, czy jest jakaś pieczęć. Nie? Ale Istnieją to takie było, techniki. To było bardziej ninjutsu Byłoby czy powiedzieć, genjutsu? że pewnie jakiś wyskilowany ninja znalazłby tę Chyba pieczęć ninjutsu i by bardziej. zobaczyli, że on tak naprawdę jest zdrajcą. Ale mimo wszystko motyw mi się podobał. Mieliśmy tak. trening z dzwoneczkami po latach. Na początku uznałem to za trochę sztampowe, bo mieliśmy powtórzenie tego samego motywu. Oj Ale w sumie nie. jak chwilkę o tym pomyślałem, to stwierdziłem, że to mi się podoba. Po pierwsze, bo Rozpierdol tu ekscytująca był. jest wizja tego, co Naprawdę? też Aż tak się zostało podobało? jakby już oficjalnie Na potwierdzone, że mamy drużynę Końcówka była Kakashiego, sprytna. czyli Kakashi, Sakura i Naruto są na jednym poziomie. W sensie wiadomo, że Kakashi jest Joninem, a Naruto jest jeszcze Geninem. Nie mamy tutaj mistrza i uczniów, tylko... Kakashi to ninja na Kage równym taki. poziomie, Jeżeli który mówimy o takim poziomie, to na spokojnie Kakashi to Kage. stanowiał jedną drużynę. To akurat mi się podoba, to jest ekscytująca wizja, ale Już też ten tutaj. sam trening Ciekawe, został, czy myślę, że Kakashi wrzucony wygrałby po to, z żebyśmy mogli Tsunade. zobaczyć progres postaci. Wiadomo, że Kakashi Tak, różnica, no. się wzmocnić przez te lata, ale w sumie różnicę w poziomie mocy w przypadku Kakashiego widzieliśmy taką, że on na początku pierwszej serii sobie czytał książkę i nawet nie używał sharinganów, a tutaj nie mógł czytać książki i używał sharinganów, więc starał się na pewno bardziej. Będę może trochę skakał między Ale nie tematami, używał Mangekyo, ale więc to jeszcze ze ma względu na to, że na przykład sufit. mieliśmy trening z dzwoneczkami i potem pokazali nam Tak, Deidara, skakano potem tam. znowu trening z dzwoneczkami, więc łatwiej mi będzie w ten sposób mówić, bo o Deidarze parę słów. Dla mnie ta moc jego jest obrzydliwa trochę. Nie czuję O, się człowieku. obrzydzony w takim sensie stricte, Tak. tylko że Szczególnie te dla dźwięki, dziewczyn jakoś. jak on sobie żuje, jak ta jego dźwięki dłoń, były w głupie zasadzie takie. te jego usta na dół. No, wygląda to dwuznacznie, kurwa mać. Czyli czym starszy jesteś, tym gorzej to wygląda, może tak by powiedział. Nie wiem, co więcej To powiedzieć jest dla tutaj. mnie trochę irytujące, dlatego że ja od zawsze nie lubiłem, jak ktoś mlaszcze i ciamka A, podczas widzisz. jedzenia. I to mi się z tym kojarzy. A ja tu, kurwa, Podświadomie chyba trochę, piję, że- żrę. Znaczy, okej, ja doceniam pomysł. Nie, Teraz no, akurat on tutaj nie mlaszcze na filmie, ale jak ktoś, te dźwięki jak Deidara sobie to robił, to było takie... Może bez tego by mi to bardziej skuteczność siadło. tej techniki, bo mamy technikę, której można użyć na wiele różnych sposobów, do ataków, Artysta. do defensywy, do latania, do przemieszczania się i tak dalej. Tyle, że sam fakt, że on bierze sobie glinę z kieszeni i te dłonie Formują. żują i wypluwają jakieś tam ptaszki czy inne zwierzątka, mam wrażenie, że Deidara sam nic nie robi. Ja wiem, że to jest jego moc, ale że on się wysługuje po prostu tymi zwierzątkami. Zwłaszcza to też Wiem, było że to widoczne- jakby to nie jest prawdziwe, co ja tutaj powiedziałem, bo to jest jego moc i on to robi, ale chodzi o to, że jakby wrażenie jest takie, że on sam nie walczy, bo on sam nie wykonuje tych ruchów. Ja rozumiem, że to jest jego technika, że on to kontroluje, że on na to wpada, na ten pomysł, i że to on walczy, bo tak jakby powiedzieć, że na przykład, że duchy Gotenksa to nie jest Gotenks, nie? Tylko, że Deidara, który przez większość czasu albo przez nawet cały czas stał jedynie i tylko operował tymi, powiedzmy w cudzysłowie, marionetkami, tymi zwierzątkami z gliny, marionetki to bardziej właśnie Sasori, to sprawiało, że samego Deidary nie mieliśmy zanimowanego i to sprawiało, że trochę tracił on w moich oczach, ale ja rozumiem, że to on walczył. To też nie jest tak, że te zwierzątka są same z siebie, nie? Jakby Ja wiem, on wiem. formuje te gliny, jakby to nie jest ta sama buzia. Malutka. Czyli-
I to jest znowu, widzicie, to jest sport, to jest poważna rzecz w Naruto, nie? Czy te dłonie robią mu to samo? Czy on, jeżeli... Ja myślę, że Gdyby, to on robi. Tak w Naruto to działa. Jeżeli dać Tylko, że komuś to mocną wygląda technikę, tak. to nie potrafi jej użyć. Mało im... A Deidara jest kimś, kto opanował tę potężną technikę. Nie wiem, czy to już jest powiedziane, to co chciałem Mało powiedzieć, wciągająco. dlatego nie powiem. Ale to jest w 100% artyzm, wyobraźnia Deidary. To, co on No, chce sobie stworzyć. On Może źle tworzy. się To wysłowiłem. jest jego moc. Powinienem to Kompletnie. był bardziej po prostu latał na tych doszczególnić. ptakach, uciekał. Te gliniane figurki coś robiły, a on sam nic nie robił, więc Deidara w moich oczach nic nie pokazał. No i mówię, to mlaskanie. Za mało Deidara szczegółowo jest to bardzo lubiany opowiedziałem. ze względu na swoją taką charyzmę. Znaczy, dobra, to jeszcze nie można powiedzieć zbyt wiele. Nie wiem, na który Adachu jest już po moście Tenchi, prawdopodobnie. Deidara jeszcze nie było, nie Więc na wrócił. razie o Deidarze nie chcę mówić dużo, ale tutaj on po prostu Ale zrobił, było, co że miał tam jeszcze zrobić, przeżył. powiedział. Nie ma to jakiś, wiecie, wciął się do wioski, jak wiecie, rasowy zabójca, tymi małymi pajączkami pozałatwiał wszystkich, To było fajne. wyjął Kagę, jakby wiecie, zaatakował specjalnie nad wioską, żeby Kage musiał być zajęty tym wszystkim, żeby nie mógł mieć 100% swojej mocy w zasadzie. No, gdyby wystawić na pustynię Garę a Deidarę, no to Gara by go zmiażdżył. Gara na pustyni jest kilka razy silniejszy. Ma do dyspozycji piasek. Okej, wszędzie, to zewsząd, też nie? nie Jest wziąłem tego pojebany. pod uwagę. I ogólnie Gara jest ostro porąbany i seria pierwsza próbowałam to bardzo mocno podkreślić. Bardzo mocno, a w tej serii to już w ogóle. Nie siadła mi ta moc, przepraszam. Odnośnie siły Sakury. Okej, to Spoko, warte jestem jest fanem tego, że spostrzeżenie właśnie. ma jakąś tam Warte powiedzmy uwagi. rozwiniętą kontrolę czakry, zwłaszcza Że biorąc Gara pod uwagę, że perfekcyjną pustyni by była wygrał. dobra od początku, co widzieliśmy tak. chociażby przy tym treningu, kiedy się To jest na wspinali drzewa. perfekcji. I w ten sposób to zostało rozwinięte. Nie ma lepiej już. Ona jest w stanie uderzać w ten sposób pięścią, bo ma lepszą kontrolę nad czakrą, okej. Ale w sumie to wygląda śmiesznie, że Tsunade przez te 2,5 roku nauczyła ją mocno bić, mocno bić pięścią i w sumie, czy to nie jest taka trochę podstawowa umiejętność? Dlaczego na przykład Naruto i Znaczy, no. inni Chunini, koledzy Naruto, nie mogliby się tego nauczyć? Bo w sumie Sakura jest póki co taką postacią, Znaczy, Sakura, tak jak mówił wcześniej Jestem Adachu, ciekaw Sakura miała odpowiedzi. predyspozycję do tego. Najlepsze. I jej nauczycielką była Tsunade. To nie jest takie proste. Perfekcyjna kontrola czakry to jest coś, co Naruto nie będzie mógł opanować przez wiele Na lat. ten Rasengan, Nie? ja chyba o To jest Rasenganie coś tutaj mówiłem. turbo trudnego. Jakby to jest coś, co zasługuje na wyróżnienie. To nie jest tak, że losowy człowiek uderzy w ziemię i ona się rozpierdala w pół. I kontrola czakry nie polega tylko na sile, ale pozwala jej na wiele więcej rzeczy. Zależy, ile Adacho do tej pory zobaczył. Nie? Więc to trzeba sobie Chyba mówiłem zaznaczyć, tu o że- Rasenganie. Jestem ciekaw jego odpowiedzi na to. wygląda to na siłę i chuj, ale ma to sobie więcej. ma taką umiejętność unikalną, że właśnie mocno bije pięścią, nawet jak potem próbowali się przebić przez te skały, no to ona to uderzyła, ale w sumie to nie jest aż tak chyba imponujące, takie unikatowe, jak na przykład Rasengan, nie? Czy jest unikatowe, jako kontrola czakry, bo kto inny kontroluje do tego Ale stopnia czakrę. zatrzymał. I też właśnie, Ale bo kadr. jeszcze tego chyba nie wiadomo tak do końca, jakie właściwości ma kontrola czakry, w jakich rzeczach jej pomaga. No bo ona jest medycznym przede wszystkim, bojowo-medycznym niż, a przede wszystkim medycznym, który To ma mi się ogromną akurat siłę. podoba, że zrobili z niej medyka. Nie mogę więcej powiedzieć. Każdy mógł chyba by się tego nauczyć, Żeby chociaż uważać, mówię, muszę niektórzy lepiej uważać. kontrolują czakrę niż inni, ale no jeśli mamy Naruto, który ma tego Rasengana i kontroluje czakrę w też w zaawansowany sposób, to nie mógłby się nauczyć tego Nie. uderzenia, tej kontroli. Może by się nauczył, ale on ma problem taki, że No to QB kształtowanie czakry. trochę mu w tym przeszkadza w kontroli czakr, nie? Ona jest trochę, powiedzmy, taka szargająca się. Więc Naruto Okej. będzie ma z tym problemy kompletne. Może później nie będzie miał, kto wie, zobaczymy. Ale tak, perfekcyjna kontrola czakry jest totalnie unikalna i Tsunade Nie wiedziałem do tej i pory, że jest Sakura prawdopodobnie perfekcyjna. potrafią to na ten moment. Żeby bić tak mocno jak Sakura. Taka trochę sytuacja jak z Kaiokenem, nie? Goku nauczył się Kaiokena, kiedy był na takim poziomie, na początku sagi Saiyan. Kaioken to a jest potem teleportne, mieliśmy no? Ziemian, którzy byli znacznie silniejsi. Kaioken to jest to, jak się wzmacnia, mnoży swoje wszystkie umiejętności bojowe. Mniejsi od Goku, trenowali u północnego Kaio I pamiętam. oni Kaiokena się nie nauczyli. I oni w zasadzie do dzisiaj się tego Kaiokena nie nauczyli, mimo tego, że byłby dla nich bardzo użyteczny, więc trochę na takiej samej zasadzie to działa, tak to widzę. Podczas tej walki mieliśmy też rodzaje czakry, tak mi się wydaje, bo teraz Tłumaczyli to uwagę bardziej? zwracam na to, bo było to w quizie, który rozwiązywałem, że mamy rodzaje czakry. Ziemi, Jest to ważne i mieszanki ognia, ich. wody, powietrza, nie wiem, Już czy są jestem jeszcze za jakieś tym. inne.
Ale Podstawowe to są, teraz no. zwróciłem uwagę na to, że chociażby jak Sasuke robił ten ognisty styl, to mówił właśnie fire style. I jak chociażby Orochimaru i trzeci Hokage walczyli na dachu, to tam też były techniki, których nazwy były poprzedzone nazwą Tak, to mi się stylu, akurat czyli podoba. styl Otwieranie wody, stylu wody. i potem technika. To Że można w sumie mieszać. teraz budzi w mojej głowie takie przemyślenia, że może właśnie to jest to. Może to są te style żywiołów, które oprócz No. takiej zwykłej czakry jeszcze istnieją w uniwersum. Tak. Czyli mamy zwykłą tylko. czakrę, ale mamy też... Chociaż nie wiem jak to działa. Nie będę tutaj Tak, tutaj może mu tak jeszcze nie przetłumaczono, przetłumaczą mu teraz to bardziej. Ale tak, masz 4 żywioły, te żywioły się jeszcze łączą, są jeszcze żywioły unikalne, więc oprócz To samego wiem. jutsu jest jeszcze dużo w przód. To ja wiem, Więc tak, to jest fajne. tego sporo, dlatego istnieje cały databook takiej grubości i jak nie lepiej o tylko technikach. szył jakoś szczególnie... Podobają jakiś mi się te hipotez, mieszanki na potrzeby potencjalne. tego odcinka. Wiem, że to będzie stylów. wytłumaczone jeszcze, także No, czekam. Tych cierpliwie. natur w No i zasadzie. mówię, sama końcówka tej walki, tego treningu z dzwoneczkami, bardzo mi się podobało to, To było sprytne. że Kakashi nie został ograny tym jakimś większym poziomem mocy, że nagle Sakura czy Naruto mieli poziom mocy z dupy i wyprzedzili Kakashiego, jednego z najlepszych, o ile nie najlepszego Jonina w Konosze, ale pomyślunkiem i wykorzystali jego słaby punkt, który nie wpływa bezpośrednio na Tak, obraz Kakashiego, bo to nie jest coś nowego. No w poważnej walce by się nie dał w ten sposób, nie? W walce, No. tylko wykorzystali to, że Końcówka chciał była usłyszeć, super. że nie chciał w Fajnie zasadzie przemyślana. usłyszeć, co będzie na końcu tej książki, także spoko. Walka Naruto jest Gaary Sakura i- mi się ze to skali, podobało. a Kakashi nie Gaary i stracił. Deidara. Gaara, Deidara. To i była walka, powiedziałbym walka umysłów troszeczkę to była, ale zobaczymy co powie. To był dla mnie bardzo nudny moment tego anime. To nie jest tak, długi że nie lubię był. Gaary, ale to jest trochę tak, że Deidara mi nie przypadł do gustu. Po prostu to były nudy. Przeciągane, ten ciągle ucieka, Gaara nie może go złapać. Jedyny plus był taki, że ta walka i w ogóle ten ark rozwinął Gaarę, bo chciał ratować wioskę, więc widzieliśmy Gaarę jako postać, która zmieniła się pod tym względem, że dba o innych, dba Chciał o mnie wioskę, jest w swędzi, stanie no. się dla wioski poświęcić. Ale, Ale mieliśmy tam brwi mu nie sporo wyrosły takich do tej akcji, pory. w których Deidara uciekał na tym Myślałem, że ptaku, jak będzie dobry, to Gaara mu tam wyrosną. leciał, ale trochę nie leciał, bo trochę tym piaskiem sięgał, ale zamiast samemu podlecieć, bo widzieliśmy, że potrafi latać, to on sięgał tym piaskiem i dla mnie to było zdumiewające, Ryzykowne że było. postać na poziomie Kazekage, czyli ja wiem, że to jest gość, który 2,5 roku był geninem, ale temu. Ale jeśli on jest O. faktycznie Kazekage, Sam to znaczy, sobie że wyobraź. musi jakkolwiek być na poziomie Kazekage. I on nie jest w stanie złapać Jest. takiego Deidary, którego potem porobili nasi bohaterowie. No to mi się po prostu gryzło i Czekaj, czy porobili? Tutaj poziom o tyle wzrósł, że z Akatsuki praktycznie każdy jest na poziomie takiego zbliżony do poziomu Kage, zależy kto. Ale powiedzmy, że Deidara jest zbliżony do poziomu Kage, tylko on miał Sas- tutaj trudne i inne zadanie. I dlatego ta walkę tak przeciągał Deidara i nie walczył otwarcie, żeby doprowadzić do tego, do czego chce doprowadzić. W sensie, to ja znowu, wiecie, tłumaczę coś, czego tu anime nie wytłumaczyło, bo ja rozumiem, że Araha to rozumie, No jest że to headcanon zostało trochę przyciągane tutaj i na tym dlaczego etapie. działo się jak działo, nie? Że Gaara przede wszystkim starał się nie skrzywdzić nikogo w wiosce, żeby nic się nie stało. Musiał priorytetowo bronić wioski. Chronił mieszkańców, No to było też w zasadzie pokazane i bardziej niż skupiał się raczej powiedziane. na tym. A drugorzędną rzeczą było załatwienie całkowicie tej Dary. Brak ryzyka przede wszystkim. I Gaara to jest postać, która nie może podchodzić. Która, jeżeli wyśle część swojego piasku gdzieś daleko, to jego obrona jest osłabiona. Tak jak tutaj to na przykład jest pokazane. Dokładnie Okej. tutaj. Jego piasek jest gdzie indziej, on dostanie tutaj po prostu w łeb bombką i na to czekał, aż się odsłoni. Deidara tutaj wykorzysta, naprawdę miał Deidara tutaj super double IQ, chciałem powiedzieć. Super mocne battle IQ, chciałem powiedzieć. On naprawdę wyczekał odpowiedni moment Szachy na kogoś takie tak były. potężnego, na kogoś, kto jest też z dystansu walczy. I też jest bardzo inteligentny. Ja doceniam tę walkę, ale też czułem, że jest przeciągana. Bo no Nie teraz sobie patrzyłem tak na nie to w taki wyobrażam, sposób. wyobrażam. Za Muszę sobie mało ją upuścić, chyba że to też było przeanalizowałem. tak przemielone. Trochę sceny tutaj, trochę sceny Naruto z Kakashim kontra Sakura. Ja tę walkę właśnie doceniam pod względem takiego przemyślenia. Że rozumiem, że Gaara po prostu bronił tę wioskę, a Deidara nie chciał tej wioski zaatakować jednocześnie tak bezpośrednio, żeby nie sprowokować Gaary, jednocześnie chciał go sprowokować do tego, żeby on się odsłonił. Tak to tłumaczę. No i to jest właśnie taki klasyczny przykład Naruto, gdzie kto inny śmiało może powiedzieć: nie, to jest przeciągana walka z dupy,
i Gara jest chujowy i Nie nasz, tak czy to ja nie. się z nim mogę nie zgodzić, powiedzieć totalnie nie masz racji? No nie powiem, bo gdzie mu dowody pokażę? Gdzie był tekst, Luka. cytat, cokolwiek. To jest tylko interpretacja, co ja mówię, jak zawsze. Ale wydaje mi się bardzo, bardzo sensowna, szczególnie na podstawie tego, co widzimy z dalszej części serii. Taka jest moja interpretacja, dlatego zawsze tłumaczę te rzeczy. Mądrego Przez miło parę posłuchać. odcinków mieliśmy taką nudną akcję, że ten trochę atakował tego, ten trochę tego. Tak. Wszystko się działo. Wydaje mi się, Ale że taki przyznam mind się- games był, ale czy to było... Przyznam się, że akurat te odcinki oglądałem raz za razem, jeden po drugim i ten początek Shippudena trochę wywindował moje oczekiwania, bo właśnie to pokazanie spotkania Sasuke, które miało miejsce dopiero później, bardzo duże oczekiwania we mnie wzbudziło. I te odcinki często właśnie kolejne wyglądały tak, że jakaś scena była przeciągana na tyle, że za bardzo historia nie progresowała, albo skakaliśmy z jednego miejsca do drugiego i wracaliśmy do tej walki Gary i Deidary i cały czas tam działo się to samo, ale jeśli to przeanalizować na chłodno, no to ja jestem się w stanie z Nekonem zgodzić, bo faktycznie to przypominało takie szachy, tyle że ja jako widz, który oglądał to po prostu raz za razem, oczekiwał tych szachów trochę szybszych. O, może tak. Ściągane? Tak. W powietrzu, reszta tylko patrzyła. Nudne to było i moim zdaniem ta saga... I dużo rzeczy Gdyby mimo na wszystko przykład było miała niepowiedzianych. remake, Jakbym miał remaster, taką wiedzę jak lepsze on, to słowo, bym remaster, pewnie... Tak. to można byłoby wyciąć był w stanie to fillery. bardziej Można byłoby docenić. z tych 32 odcinków zrobić 15. Bez Luzem. problemu można byłoby, nawet 12. Pokuszę się o stwierdzenie, że można byłoby tę sagę w 12 odcinkach zamknąć, bo tempo, i nawet nie mówię tylko o tej jednej walce, tempo później... Tak, na końcu jest tempo tragiczne. Był jeden odcinek, gdzie były non-stop w kółko te animacje, ci się z klonami bili, Deidara... To O było Jezu, zapomniałem o tej feralnej akcji. A dojdziemy. Co z klonami się byli drużyna Gaia. Oj. Był To jeden jeden z taki większych odcinek. gówien, jakie się powstały. Kakashi mi Naruto i nic się nie dzieje. No, tempo... Było Wody, widać że- po rysunkach nawet, Zrobiło że to mnie jest jak Deidara gówno. Gardło. Deidara, że męczy go patrzenie na twoją twarz, na jego twarz bez emocji. No bo to dwóch Jeszcze skrajnie innych miesiąc, ludzi. 2 miesiące temu bym powiedział, że prawda, mnie też, ale obecnie Malutka. Gara, polubiłem tę postać, więc uśmiechnąłem się tylko pod nosem. Deidara to Więc szaleniec, wiecie a co? Gara to taki To jest introwertyk. dość zabawne, że Gara na tej sadze zyskał, Ta mimo scena tego, mi się że podobała. od pewnego momentu po tej walce Jak się leżał, uśmiechnął ładnie. bo został pokonany, nie? Więc był nieprzytomny. Został skradziony przez Deidarę, potem tylko go przerzucali jak gorącego ziemniaka i na końcu tylko wyssali z niego, no w trakcie sagi wysysali z niego No, szukaku. strali na Czy to jego jest jakaś ostro. zasada, że wszyscy w Naruto robią Naruto Run? Tak. Zauważyłem, że często jest ten Naruto Run, ale to nie jest aż tak notoryczne, żeby robić z tego takiego mema. Ten Naruto Run W to drugiej jest bardzo sadze popularny Tenchi było. mem związany Było z Naruto, więcej. a jak oglądam tę serię i poprzednią obejrzałem, Ale nie to zawsze chyba bardziej. nie zauważyłem, żeby to było jakoś szczególnie notoryczne, no nie? W sensie, no, czasem tak biegają, ale nie Może nie notoryczne, ale bardzo specyficzne. O tyle specyficzne i nieraz się będzie pojawiać, że pamiętliwe. Pamiętne? zawsze. Tak. Nie umiem mówić. Myślę, że to jest takie typowe dla anime, chociaż może w Naruto było to pierwsze, nie wiem. Walka Kankuro kontra Sasori. A w sumie nie widziałem tego w anime, tak nie przemiałem sobie tego jakiś tak głęboko w innych anime. Muszę przyznać, Gogeta że na Kankuro pewno z w jednym nową pacynką filmie, znaczy w jednym ma filmie mocny bieg tak, wygląd. ale miał Podoba mi się pociski w ogóle rękach, jak więc oni pozują to z tymi lubiłem pacynkami. bardzo. Mimo tego, że sama moc jest Dziwno. Nie było moim takie zdaniem trochę typowe. wybrakowana, to ten moment, kiedy oni wyciągają te pacynki i No tu przyjmują jest- te pozycje, no to no wygląda jest dobrze. mocne. W ogóle też widzimy progres, bo miał 2, teraz ma 3. Albo ale jak mimo wszystko Sasori z szybko tym został jednym ogarnięty. stał. Cała ta walka była, powiedzmy, że Później w miarę, już w swoim normalnym okej. ciele. Nie, Znaczy, Mi się tu podobało, bo to było zbudowanie Sasoriego, pokazanie, że to jest on. Takie budowanie na Chciała przyszłość. mnie jakoś bardzo. Najlepszy moment to chyba to, jak Sasori powiedział, że to on stworzył te pacynki. To było którymi najlepsze Kankuro zbudowanie się bije. Sasoriego, bo to, Więc że on wtedy pokonał trochę Kankuro, dowiedzieliśmy się na temat tego, że Sasori Tak, jest po to było. legendarnym tym Sasorim z czerwonego piasku, czy jakoś tam inaczej był nazywany. W sumie zastanawiam Tak, się, tak. jak on stworzył te pacynki, bo to on stworzył te pacynki dawno temu, czyli Kankuro korzystał 50 już lat ze temu jakoś. Sasori ma po 50 jest z tego co ja kojarzę, nie chcę okłamać. Ale wydaje mi się, że jest po 50. Łe, to stary pacynek, chłop. Czyli Kankuro sam nie tworzył pacynek, marionetek, tylko korzystał z jakichś tam, które już sobie były w szafie na przykład? No bo tak to zrozumiałem, że Kankuro w zasadzie korzysta z pacynek, które stworzył Sasori lat. Tak, bo są dobre. W sensie Sasori to jest legenda. I jakby to są pewnie jedne z tych lepszych.
To mnie trochę właśnie jednocześnie zbudowało Sasoriego i podkopało Kankuro. Że Sasori jest tym, który budował i są tak świetne te pacynki, ale z drugiej strony Kankuro, gość, który się pała tymi pacynkami, nawet nie ma własnych. A Kankuro też sam je tworzy. Też sobie pokazał to w pierwszej serii. Też. Temu. Czy To Kankuro w tworzy? zasadzie na tym mega stracił, bo wygląda na to, że on sam nie tworzył żadnych pacynek i to... Nie, no, to jedno nie wyklucza drugiego, nie? To, że on używa jego pacynek, czy że nigdy nie tworzył swoich pacynek, po prostu No ale nie są tak dobre, żeby wiadomo, z nich bierzesz korzystać te na co dzień. lepsze, legendarnego Sasoriego. że on zna ich działanie, to nawet nie jest kwestia tego, że on sam to wymyślił. Tylko, że Nie, to nie jest korzystał z tego, co innowacyjny. było zrobione. Trochę słabo. Plus jeszcze okazało się, Nie- że nie te w ten jego sposób, tatuaże nie? na twarzy to tak naprawdę farba, więc też troszeczkę strata. Makijaż. Ale widać, jak No. tatuaże zmieniają człowieka, nie? Zupełnie inny gość. Potem Tak, mieliśmy tak. babcię Chio, ta Chio Chips, gdzie były karty z Dragon Balla. Tam Ci się chipsy widzieliśmy. były? I dziadek Stary Ebizu, czas. tak? Ebizo. Ebiz Klasyka Molarek. społeczności No, Dragon znało Ballowej się, w Ebiz Polsce. Molarek. Zapamiętałem, kim oni są dokładnie, oprócz tego, że są takimi O, emerytowanymi kozakami. Ebiego Smolarka Chio- znało się, Ebiz zapamiętałem, Molarek. kim oni są Miałem dokładnie, koszulkę. oprócz tego, że są takimi emerytowanymi kozakami, a Chio umie leczyć. Ale ten Ebizo? Gość był naprawdę bezużyteczny. Ja nie Daj mu jestem spokój. w stanie- Ktoś chyba w komentarzach, ktoś tam napisał w komentarzach, że Ebizo to był tam wsparciem mentalnym, że on jest stary. 9 dych On ma. był w tej sadze. Oprócz tego, że siedział przy tym bajorku, Dobra. On ledwo żyje. nie no, po co on tam był? No, To Ebizo partner jest, nie? bezużyteczny. A, w sumie, no co mam się czepiać, jest dziadkiem. Chio się wyszła przed szereg, no, Wiesz, ale to, że ci o tyle zrobiła, nie? Bo to No. taki Ebizo emerytowany to- to mało powiedziane. On się ledwo trzyma kupy. porównajcie to, co zrobiła babcia, a to, co zrobił dziadek. O, Sola mieliśmy jest to potężniejsza. spotkanie Akatsuki, Ona jest gdzie legendą. większość z nich to były hologramy. Kilka tam postaci już można było poznać po konturach, ale no, większość Na przykład to jest tego nadal Rosiczka. nieznajoma. Powiem wam, że Fajnie trochę mieć taką jest to tajemnicę. tajemnicze, bo mamy te ich imiona, Kurde. mamy te hologramy, mamy te pierścienie, O, to w jest ogóle też to ciekawe. karmienie bestii. Te Zastanawiam znaczki. się, na jakiej zasadzie działają te ich nazwy, bo niektórzy się No tam i co, nazywali... czy tak jak 10 palec jest pusty po Orochimaru? Tak by wychodziło? Bez sensu, Kierunki żeby było ich geograficzne, 9. północ, południe, wschód, zachód. Niektórzy się nazywali Spirit, no nie? Tak jakoś w ogóle nie do pary, można powiedzieć, że te nazwy. I w sumie trochę wykroczę poza już te wydarzenia i pójdę do końca arku. Mieliśmy sytuację, kiedy pojawił się ten Tobin. I on mówił, że może by dołączył do Akatsuki, czyli wygląda to tak, jakby ten pierścień, bo oni Rekrut. mają wszyscy pierścienie, był pewnego rodzaju symbolem, że oni są w tej organizacji i że jest ograniczona ilość miejsc i każde pokiwał. z tych miejsc No. ma przypisane No, potwierdzone, właśnie jakieś kanji, nie? czyli Spirit, Trafiona East, teoria. West, South i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie jest tak, że oni sobie po prostu się zebrali i są, tylko zwalnia się jakieś miejsce i potem ktoś na to miejsce wchodzi i Tak jak na przejmuje przykład jedno w z tych 5 kanji, Gorosei, nie? co jest dość W One Piece. też zabawne, bo mamy 9 postaci, a Kogo brakuje? palców na tym potworze jest 10, więc Ja zastanawiam myślę, się, że Orochimaru. o co tutaj chodzi. 9 O, nawet napisałem to. To nie jest tak, że Orochimaru był 10, ale oszczędz z Akatsuki. O, No dokładnie tak jak napisał. postaci, 9 tych Ale dowie się. bestii z ogonami. Odnośnie bestii z ogonami też miałem teorię. Tu ale muszę do tego uważać, bo to wiadomo, nie? Tu nie mogę się wtrącać. przejdę. Mieliśmy lekki lore drop, że tak powiem. Lekkie upuszczenie historii Kakashiego. Troszeczkę White się Fang. na jego temat, bo mieliśmy tego białego kła Konochy, który kiedyś tam zabił syna jest ciekawe. babci Chio czy coś takiego. ale czekam Okazało na... się, że to jest ojciec Kakashiego, na historię że tam Kakashiego. brał udział w tej wielkiej wojnie. Na Tak. ten temat jeszcze nic nie wiadomo. W zasadzie to jest taka sama sytuacja, jak chociażby z tym incydentem God Valley w One Piece. Zostało wspomniane, a dowiedzieliśmy się o tym dopiero 20 lat później w naszym świecie. No i mówię, Sakura się mega przydała. Ja To jest ark Sakury. Ciesz No kurde, Nie, dobra. jeśli Nekun powiedział, że każdy z Akatsuki, zapomniałem to powiedzieć, jest na poziomie Kage, albo mógłby gdzieś tam się bić na podobnym poziomie, no to Sakura pokonała takiego Sasoriego. Wiadomo, tam Chio robiła robotę, głównie na początku to ona, ale Sakura sporo zrobiła w tej walce, więc props. Nic nie będę. nie zakładam, że ona Ale w to jest każdej ark sadze Sakury. będzie tak ważna, ale ja naprawdę jestem fanem jej rozwoju. Tego, w jaki sposób pomogła Kankuro. Nie wiem, no ja naprawdę nie jestem w Nic stanie nie powiem. znaleźć negatywnej rzeczy Oj, kurwa. tyczącej się Nicho ja, Sakury, to jest najlepszy ark zwłaszcza jej. w tym Nie arku. no dobra, teraz spoilerowałem, ale... Czyli to cena indywidualna. Niektórzy powiedzą, że jest to najlepszy jej ark, niektórzy nie. Dla mnie jest to ten
jest turbo, jakby ona się, wszystko jest na jej skierowane, nie? Wszystkie reflektory. Zwłaszcza w tym arku. Jeśli Ja miałem wiem, że będzie jakiś uleczyła zły cię, moment, nie- tylko nie wiem jeszcze o co postaci, chodzi. które najbardziej mi się podobały. Ale się domyślam trochę. Wiadomo, no Lee i Gaia musiałbym wyłączyć, bo oni są poza rankingiem jakimkolwiek. Chociaż nie, ale nie domyślam się, ale mam swoją Sakura? teorię. top 2, może nawet top 1. W tym arku Kozak. top Kozaczek. 2 bym Mieliśmy dał. potem walkę Kisame kontra Chio drugiego Gaia. i- A to Podobało Sakura. mi się to, jak Gai nie A, mógł sobie Chio. przypomnieć. Potem Kim jest Kisame, Sasori. to było, nie wiem, no za każdym razem jak są jakieś Sasori żarty top 3? związane z Gaiem. To jest gość, który cokolwiek Ale by nie kurde, powiedział, te to ja bramy jestem zadowolony. Gaia? Za każdym razem to mnie tak bawi. Jak na Szkoda, przykład że nie było Kisame soundtracku mojego. wyciągnął miecz i Gai mówi, ten miecz to twoja broń. Neji mówi, to przecież to można poznać po samym wyglądzie, ale Gai mówi, że ale jest zjarany. różnica między wiedzeniem Za a dużo naprawdę teścia bierze wiedzeniem. chłop. I Lee to wszystko zapisuje, nie? I się podnieca. Kofeina, to taki To świr. jest mój humor. Mieliśmy też walkę Itachiego z drużyną Kakashiego. Itachi to ma Bardzo takie zainteresował kreski mnie ten motyw, charakterystyczne. kiedy Kakashi Takie powiedział zmarszczki. Itachiego, że twój wzrok Mała. też się bardzo pogorszył. Jak bardzo się pogorszył. A ten mówi, wiecie, że Masaka, ty, Kakashi, coś ty. Ty też? I wtedy myślę, okej. Coś tam się będzie działo. chodziło o teraz z Mangekyo. perspektywy czasu domyślam się, że chodziło o Mangekyo Sharingana. Bo Kakashi Tak. dalej w tym arku Dobrze mówi. pokazał pierwszy raz Mangekyo Sharingana. Ale to jakaś Czyli utrata podejrzewam, wzroku? że w tej scenie chodziło o to, że Coś Kakashi tam jeszcze będzie. wie, że skutkiem ubocznym, albo jednym ze skutków ubocznych używania Mangekyo Sharingana I tak się był jest zdziwiony, że on go przebudzi, że on go ma, że on go posiada. wzroku. No. Albo Ja też byłem zdziwiony. Tymczasowa może utrata wzroku. Więc mówiąc to do Itachiego, ten musiał wiedzieć, że Kakashi wie to z autopsji. No bo Tak, skąd o, to. miałby inaczej to wiedzieć. No. Więc wtedy pewnie domyślał się, że Kakashi też ma Mangekyo Sharingana. Tak to Mhm. widzę. Ogólnie miałem hype na tę walkę. Byłem podekscytowany Paznokcie ma na w ogóle walkę pokolorowane Jeszcze nie teraz. czas. Takiego i babci, Pomalowane. też Chio, z Itachim, bo mamy znanego, mocnego widziałem tego villaina, wcześniej. znane postacie, wizja tego, że zobaczymy jakieś nowe techniki Nie po jest latach. szczególnie znana Ale w sumie walka. dużo czasu zeszło na to Ciekawe są Genjutsu te- Naruto i z te jednej strony symbole jestem w takie, stanie co to Naruto miał w zrozumieć, pierwszej bo serii na mieliśmy plecach. tam lekkie backstory, w czerwone sensie taką kółeczko retrospekcję świderek. tyczącą się tego, że Jiraiya uczył Naruto wyjścia z Genjutsu, więc fajnie, że to zobaczyliśmy, bo mamy też wytłumaczone, w jaki sposób to działa, ale znacznie bardziej podobało mi się to, co się działo w walce Kisame i Gaia, no bo okej, reszta została Tak. tam, Lee, Tenten i Neji zostali więzieni Bramy w były bańkach, najlepsze. no i Gai Chociaż to i tak na nie początku ma po- tym nunchako, Nie ma No. podjazdu do Lee. O, potem no, to akcje otwieranie jebane. bram. Jak on zaczął otwierać bramy, wiadomo, podświadomie zacząłem sobie to porównywać do sytuacji, kiedy Lee otwierał bramy w walce z Garou. No to był top, jeśli chodzi o poziom, w ogóle o momenty w pierwszym Naruto. Miałem duże oczekiwania. Otworzył ich w ogóle 6 zamiast 5. Lee otworzył 5, ale kurde, muzyka była inna. To nie było do końca to samo. To była fajna scena, no jakby Guy zrobił tutaj mega dobrą robotę, ale to nie było to samo. To po prostu nie było Ta to samo. rozdzielczość Nie, nie. tych Obejrzał odcinków sobie tę jest scenę z tym starym taka soundtrackiem, słabsza Ultimate z Secrets. tych Może, momentach. Siadło może mu. jeszcze, bo ten soundtrack Mocno. robi robotę. Ale kurde, No najlepszy pierwszy raz jak soundtrack, Guy otwiera chłopie. bramy w ogóle w anime i trochę zawód, także może nie zawód, no nie aż tak dobrze jak się spodziewałem, jakbym chciał. Nie ten Miałem- poziom, miałem- w sensie nie ten poziom walki, jest jakby No. tak ikoniczna jest walka Lee kontra Gara, w sensie ona jest zaliczana na tle całej serii do jednej stopek. W top 10 luzem, i tak full luzem, bo nie chcę za dużo zawężać. Luzem się znajduje w top 10. Jest tak mocna ta walka. O Neji A to No i była dobrze, taka bo walka zasługuje, ale przy Lee- okazji. Lee Kimimaro moim zdaniem Bez lepszy. porównania. Mój Znaczy ten zdecydowanie. moment z pijanym. On Lee. jako Jonin przydał się tylko po to, żeby wypuścić ich z tej bańki wodnej techniką, którą w sumie znał już jako Genin. Czyli to, że Neji jest Joninem, to w zasadzie nic nie dodało do historii. Nie dodało To nawet- dało mi się sobie za sprawę po prostu, pewnie sobie zdała na przestrzeni serii, no bo to wiadomo, że to po prostu jest ranga. I rzeczywiście jest Neji ponad nimi, ale to nie jest jakieś wygórowane. To może chodzi szkoda. o battle IQ, może chodzi o radzenie sobie w trudnych sytuacjach, nie chodzi o zwykłą siłę czy nauczenie się nowej techniki. Okej. Tak mówię, ranga do wykonywania misji. Dzięki temu będzie troszeczkę miał więcej wpływów No na jakby nie patrzeć, to misję on ich rangi uwolnił. AS. I to tyle. Nie? A poziomu siły nigdy w ten sposób nie określamy. historii to, że jest Chuninem, że był Chuninem, więc nie widać było różnicy między Tentenem, Lee No, a... na Ale przykład- takie same to jest taki Neji. hype. Na przykład potem była scena, kiedy Lee wpadł na pomysł, o czym też tutaj mówiłem w tym filmie, jak wyjść, jak pokonać te klony i to było tak głupie, ale w sumie to Lee, który nie jest Joninem, wpadł na ten pomysł, a Neji, który jest Joninem, nie wpadł na ten... No zresztą, Ikage. Haikage. to w ogóle jest było głupie.
Nie wiem, czy to nie spoiler, ale po prostu Katsuki jest popierdolenie silny. Nieważne jak to pokażą, bo raz gorzej, raz lepiej, raz gorzej, ale to są osoby... Bo nie mogę powiedzieć za dużo, nie mogę powiedzieć za dużo. To bardzo silne osoby. Jak się Zostawmy stara. to tak. Jak się Jeszcze stara. dojdzie czas. Albo nie powiem. Nie mogę. Powiedziałbym nawet, że Później. i pod koniec walki z klonami zaimponował bardziej, chociaż to było trochę śmieszne, żenujące. Żenujące rozwiązanie, nie Szczerze, Lee na bramach pokonuje Nejiego. Easy. żenujące Lee, ale do tego też przejdę. Mieliśmy chwilkę walki Jazda. Kakashiego i Itachiego. Podobało mi się chyba najbardziej to, jak Itachi chciał złapać Kakashiego w genjutsu, ale złapał tak naprawdę jego klona. Więc mieliśmy taki trochę plot twist, ale ogólnie z tej walki chyba najbardziej zapamiętałem to genjutsu, w które wpadł Naruto i tego Giant Rasengana na samym końcu, który No. też jest trochę dość standardowym rozwinięciem tego Rasengana. Większa Bo technika tego mamy samego. Rasengana, który jest ciekawie wytłumaczoną techniką i teraz po prostu jest on większy. To jest taka sama sytuacja jak... A może być Super jeszcze Kamehameha, większy? a potem Może. Super Kamehameha. Kto wie? Nie wiadomo na czym polega różnica, oprócz tego, że jest większy. Może nie? zrobi I takiego jak pewnie Genkidama. silniejszy, ale Większa ilość czakry skumulowana. Jakieś ciekawsze Większa moc. kombinacje niż po prostu Giant Rasengan. No i te ogonowe bestie. Stopami niech Kurde, robi miałem nadzieję, że to nie Rasengana. zostanie do końca wytłumaczone, bo chciałem się pochwalić swoją teorią, która się A. okazała, że jest prawdziwa. Czyli, że jest 9 bestii, każda ma jeden ogon więcej, od 1 do 9 i że Akatsuki po prostu za nimi podążają, że chcą je złapać. Tylko Z ciekawe, tego, po co co? pamiętam, a w zasadzie nie do końca pamiętam, Kogo ile tam tych budzą? bestii zostało już złapanych i ile tam zostało pokazanych. Jeszcze nie będzie. znamy na pewno wszystkich. I to jest ciekawe. I teraz się zastanawiam, jeśli na przykład w przypadku Naruto jest tak, że potem to zostało powiedziane, że on im więcej ogonów ma, tym powiedzmy więcej czakry Kyubiego używa, czyli być może jest silniejszy, albo bardziej traci nad sobą kontrolę. Czyli mamy powiedzmy jakieś stopniowanie w przypadku Naruto, no bo ma więcej niż jeden ogon. Jestem ciekaw, To w co tutaj przypadku powie Shukaku na przykład, czyli tego potwora, którego miał Gara, to też jest jakieś stopniowanie? Czy na przykład on jest słabszy po prostu? Im więcej ogonów, tym silniejszy. I to jest pytanie, na które nigdy nie uzyskał odpowiedzi, dlatego mogę mu się to powiedzieć. O. Nigdy nie będzie sprecyzowane to, czy więcej ogonów równa się więcej siły, ale będzie można zauważyć to, że czym więcej, tym rzeczywiście silniejszy. A można powiedzieć Bo tak, bardziej Kurama jest traci kontrolę. zdecydowanie najsilniejszy, po prostu. Więc nigdzie nie zostanie to nigdy powiedziane. Nigdy. I dlatego też jedna z kolejnych rzeczy. Są ogony, jest liczebność, widzimy jakąś tam siłę, ale jak jest, to jeden ci powie, jeden mnie teraz wyzywa, ale gdzie to było powiedziane? Oni są tak samo silni, tylko Naruto go lepiej wykorzystuje. Nie? I może być to prawda, szczerze powiedziawszy. I dlatego Naruto jest ciężkie do interpretacji, bo zawsze jest to No interpretacja. bo to by Bo to jest ciekawe, na przykład jeśli Naruto był sobie w następnym arku z 3 ogonami i jeszcze się w miarę kontrolował, w sensie, że nie był przetransformowany tak jak z 4 ogonami, to w takim razie Gara jak odpala jeden ogon, to już traci nad sobą kontrolę, bo to jest maksymalna ilość ogonów. Jakby chodzi o takie raczej pytanie natury logicznej niż jakieś tam power scalingowej, bo mnie to tam nawet bym powiedział średnio obchodzi, kto z nich jest silniejszy. Ale takie pytanie, które taka osoba jak ja musi zadać. sugerowało, Po że prostu Shukaku nie jest da to najsłabszy, spokoju. a Kyubi najsilniejszy, ale jak widzieliśmy Tak. walkę w tym arku zniszczenia Konochy, no to Shukaku sobie całkiem dobrze radził. Zresztą Ale tam nie było Kyubiego w najmniejszym stopniu. Troszeczkę czakry jego, nie? ważne. Jest A też Shukaku też nie był w pełni przebudzony. gość, który jest w miarę ciekawy. Ten taki człowiek rosiczka z Alter Ego, w połowie biały, właśnie, w tam połowie dwie osoby czarny, są w środku, ten czarny nie? też coś gada, ten biały też coś gada. Generalnie jest tak, że tam są chyba 2 osoby w jednym ciele. Też trochę tajemnicza postać. Do tej pory nie widzieliśmy za bardzo wiele na jego temat. Widzieliśmy tylko, jak się wlatuje pojawia w muszynianka. niektórych miejscach i w zasadzie za wiele nie Szanuję. mówi, także czekam w sumie na niego, bo wygląda interesująco. No i mówię, Gara nawet zaczął być Miałem 6 rysowany lat temu jakoś zrobić inaczej. ranking Jak on, wód mineralnych, nie zrobiłem w Shukaku był końcu. wyciągany. Ci tego wygląda bardzo podoba. Faktycznie on umarł. I No, widzieliśmy strój fajny. tę rozmowę Gary z samym sobą w jego głowie. No można było z nim sympatyzować. Był Szkoda rysowany go. inaczej, był rysowany łagodniej i można było zobaczyć w nim tragiczną postać, która Tak. cierpi, która nie Ofiarę. zasługuje na to cierpienie i która po prostu chce odpokutować, więc cieszę się z tego powodu. Tak, który był bo to narzędziem w rękach ludzi nieodpowiedzialnych, a którzy powinni być odpowiedzialni. Per jego stary Kage. Kazekage. prostu sprawia, że postać jest łatwiejsza do lubienia. Ten 9-oki potwór, Ostatnio widziałem, nie wiem gdzie to było napisane, gdzieś w komentarzach, że Yashamaru to w sumie debil był. Pamiętam jego imię i to, że był on. Bo
został wysłany na tę misję, żeby zabić Garę i zamiast mu zatruć herbatkę, to kurwa atakował, wiedząc, że piaskiem się obroni. Jakimiś tam shurikenami w niego rzucał, czy kunajami. Naliczyłem, to on miał 9 oczu, którego przebudzali Akatsuki tą mocą Shukaku. Miałem też jakieś teorie na temat tego potwora, że Dawaj. wiecie, oni muszą znaleźć 9 bestii, żeby każda bestia Nie, otworzyła nie skomentuję, ale wysłucham. jedno oko i wtedy na samym końcu obudzi się wielki potwór, który będzie miał moce wszystkich potworów, ale wtedy kto by go pokonał? No nie wiem, czy ktoś by był w stanie pokonać takiego kozaka. Niezła Ale potem próba. wyglądało tak, że te oczy się po prostu wszystkie otwierają. Nie wiem, co to jest. No mówię, tajemnice, Oni to ale wypisują. zastanawiam się w zasadzie, jaki cel mają Akatsuki. No bo wygląda to tak, jakby oni niekoniecznie chcieli tę moc dla siebie, tylko dla kogoś. Dla Być swojego może dla ich szefa. szefa. Potem mieliśmy ten wątek z barierą w Dla lesie, dla w tych 5 bestii różnych jakiejś, miejscach. Neji się którą przydał, ale przebudzają. tak jak mówię, Byakugana Jak on miał Babidi zawsze, dla- to nie jest kwestia tego, że dla stał się Majin Buu. Joninem, więc Tak, ten wątek był na początku całkiem fajny. Od rank ale trzeba potem się okazało, odciąć że to jest po przy prostu podaniu. taki zabieg fabularny, żeby reszta drużyny była gdzieś daleko zamknięta i miała tam swoją akcję i żeby nie pomagali Sakurze, Naruto i Kakashiemu. Lee i Gai z odsłoniętymi uszami to jest, moi drodzy, nieskończona aura. Jeszcze jak Lee wydzierał się do mikrofonu, kurde. jak tak No. kocham. No to ta, jak No, Lee to- wygląda. Ale to były turbo śmieszni byli. Od początku do końca. Zwłaszcza, jak Ogarnij oni coś mikro. robią. Ja mogę to chłonąć, to jest takie życiowe w sumie. Ale to jest takie gokowate, bo ja rozumiem go w sumie. To jest takie w Gokowate? stylu Goku oni. W sensie Goku może nie jest w ten sposób aż taki, jeśli to mówi po polsku, bo już powiedziałbym Hilarious, tylko to nie źle mówię po angielsku. Takie rozpaczliwie zabawny. Nie no, Goku jest głupkowaty, ale on nie rozumie do końca tego. Ali nie jest aż tak poważny. Ali z tą kamienną twarzą robi tak zabawne rzeczy. Tacy wiecie, pozytywnie jebnięci są, nie? To Goku też potrafi odpierdalać takie śmieszne rzeczy. No ale oni w takim duecie to, jeszcze w takim dysonansie do Nejiego, który jest turbo poważny i To Kakashiego. prawda, no. I ten, która tego nie może znieść, to jest piękne. Wydzierał do mikrofonu i ten mu mówiła, żeby ściszył mikro. No jak ktoś grał w podstawówce albo w gimnazjum No, z kolegami w ściszy, CS-a, kurwa, w mikro. CS-ie I były te mikrofony ze szkolnej biblioteki. Trzeszczy ci jak Mówię, skurwysyn. To jest życiowe. To jest ogarnij mikro, nie? Mhm. Ogarnij mikro. Mimo wszystko. Najlepsza scena z całej sagi. Mikro plus Mówię 18. to nie ironicznie. Najlepsza Na CS-ie scena, zawsze. numer 1 z całej sagi, to jest burczący Guy, który zachęcał do wspólnego okrzyku. O, Początek misji. No, to była scena. ja się uśmiałem, naprawdę. No. Neji nie chciał, potem mieliśmy ten błysk zęba, okrzyk pełna Full mocy. power of you. Jeszcze Naruto chciał I tak nie pasują powiedzieć swoją tu, drużyną. Neji nie pasuje do tej drużyny. No zajebiste to. No. Zajebiste to było. No i tak, te walki. Drużyna Gaia z klonami. Ja nic na ten temat nie powiem. To Nie, był też nie dla chcę mnie mówić. chamski motyw w fabule, żeby Tak. zatrzymać drużynę Tak. Gaia w miejscu, Tak. bo przejdę nawet do końcówki. I tej nawet oni walcząc z klonami, nie wiem, to Kishimoto podejrzewam, że to też pisał, no nie, bo to wszystko kanon. Nie poszedł na tyle daleko, żeby dać im jakichś unikatowych przeciwników, którzy ich zatrzymają, tylko dosłownie narysował drugi raz te same postacie, które nie miały nowych technik, tylko były ich klonami, a rozwinięcie tego, jakby rozwiązanie całej sytuacji, musimy być silniejsi niż byliśmy wtedy, kiedy nas sklonowali. No kurwa, kto by się nie domyślił. walki. No, Co to dramat. miało być, że Lee w pewnym momencie mówi, a w zasadzie to chyba Neji zauważył, że te klony bazują na ich ówczesnym wyglądzie i ówczesnej sile. Czyli w momencie zdjęcia pieczęci zostali oni skopiowani i te klony się nie zmieniają i się nie męczą. Więc Lee mówi, no to musimy być silniejsi niż byliśmy wtedy. A, musimy przetrenować. No, znaczy, wiecie, troszeczkę się nauczyć więcej, żeby ich pokonać. Czyli kwestia czasu jest, jeżeli chyba, że się nie uczysz w trakcie walki. Ale Bo się klony się nie męczysz. uczą podczas walki, ty się uczysz podczas walki. Takie coś, ale to było oni tylko już i na wyłącznie takim po to fabularnie, zmęczeniu- żeby oni nie przeszkadzali nam w głównej fabule. Tak bardzo chamskie to było. Kurewsko chamskie. Jedna z chyba najbardziej takich prostych rzeczy, jak powiedział. A bijcie się z samym sobą, kurwa. Na końcu was jakoś uwolnimy. Wiecie, jakie są moje dwa problemy z tym? Po pierwsze, To jest skip oni byli totalny. już wtedy bardzo zmęczeni, więc gdyby wpadli na to na samym początku, jeszcze kiedy mieli siły, okej, może, to jest anime, ale drugi mój problem jest taki, że sam pomysł jest tak banalny, tak nudny, tak Tak. sztampowy, jest wręcz... Do to nie jest skipa. wytłumaczenie dla mnie. To wytłumaczenie... Jak mi pokazywali w trakcie tego arku te sceny, to ja pierdolę, weźcie. No to ja miałem właśnie takie coś, jak Adacho miał w tym,
że weźcie mi już, skipnijcie tego Kimimaro, tutaj miałem, weźcie kurwa, ja chcę zobaczyć tą walkę Sasoriego, a ja muszę czekać tydzień na odcinek. To nie jest dla mnie wytłumaczenie, że oni muszą stać się silniejsi niż ich wersje sprzed No to tam jest- paru minut. I Neji odpala To jakieś jest tam cel, dodatkowe stać się diagramy, silniejszym, a ten nie wytłumaczenie. więcej żelastwa rzuca, a Lee... Tak, zrozumiałe to jest, ale proste i takie, jak się wgłębimy w to tam nie wyjdzie z tego nic wielkiego. To nie można było tak od razu? Co to w ogóle jest? I oni mówią, no tak! Musimy być silniejsi! To jest, Dlatego, żeby tam nie wiem, zostali. Bardock i Gas to jest mistrzostwo O, świata przy nie tym, będzie wiedział, na jaką, bo Bardock to tak manga. samo. Dragon Ball Super. Z Gasa, nie będę wam Nie mówił, znam. ale Bardock kojarzy z Dragon Balla. okej, fajnie, Ale że Gas? mi na to Kurde, wpadło. Ojciec debele. Goku. Co to było? Kakashi i Naruto też gonili Deidarę przez jakieś 6 O odcinków. jest. Nudziłem się bardzo. Okej, to tutaj nie mogę powiedzieć, nie mogę zarzucić mu, że go to, że nie wierzę w to, że go to nudziło, bo ta walka klonów, bo ja nawet tego bym nie skomentował i nawet nigdy o tym jakiegoś filmu nie zrobię, bez sensu robić o tym film. Bez sensu gadać o tym, bym powiedział. Nie? Walkę klonów i to gonienie Deidary to mógł być jeden odcinek albo dwa. O tej walce klonów. Nie, w sumie coś tam, chyba coś tam wspominałem. Właśnie takie zdanie, jakie miałem teraz, po prostu powiedziałem. Krótko. Ale to już mogli tego nie robić po prostu, tego gonienia. Tu wystarczyło nam 2 minuty, może mniej nawet. Dokładnie. Pokazać nam na końcu. No, rozumiemy, Bo no to było gonią. A do Przerażająco. momentu, kiedy Informacja Chujowe, dotarła, nazywać gonią. Mangekyo Sharingan. Fajne był ten pokazanie Mangekyo. Fajnie. Tak. To Nie? sprawiło, I że fajna chciałem umiejętność oglądać dalej. Dzika, dziwna, pojebana, zbyt mocna, OP, ale ja pier... To też trochę trwało. I ten Naruto zaciskający może to- zęby. Właśnie tak musi być, że on to długo przebudza, bo jest to trudna technika, a może to jest kwestia tego, że on nie jest z klanu Uchiha, więc jest mu trudno Wszystko. przebudzić tego Mangekyo Sharingana. W zasadzie jak on zdobył tego Mangekyo Sharingana? O, To jest A kwestia tego, że skopiował go od Itachiego? Że jest kopii ninja, no nie? Nie Że powiem. skopiował Mangekyo ja ale nie Sharingana? powiem. Może o to No tutaj nie mów, chodzi, nie ale mów, kurde, ale- jak on go pokazał, to jest ja ciekawe sobie myślę, akurat. kurwa, Kakashi, ty potrafisz wszystko. Ja na początku patrzyłem na Kakashiego jako na postać, która zostanie w pewnym momencie... Kakashi to prześwietniona. multitalent. Tak, gdzieś już tam parę sak wcześniej, ale on coraz silniejszy się robi. Imponuje mi. No i walka z Sakury z Chiyo. Trzyma się. Znaczy w zasadzie i Kakashi Chiyo z na Sasori. poziomie. Taki Świetne motywy, zwłaszcza No. jak Sakura była marionetką babci Chiyo. No. Ten punch wzmocniony, super kombinacje. Bardzo mi się podobało to, jak się ze sobą dopełniały. W ogóle Sasori to młody chłopek i w momencie, kiedy on się zupełnie zmienił, Powiedzieli to tutaj, nie? inny wygląd, inną posturę, inny głos. Okej, Mimo, zobaczymy, że co powie. Trudno było mi w głowie to sobie poukładać w taki sposób, że widzieliśmy jedną postać Sasoriego i potem drugiego Sasoriego i trudno mi było powiązać to w głowie, w sensie ja wiem, że to jest ta sama postać, a że to była tylko powłoka, ale ten Sasori, ten większy, który walczył z Kankuro, był bardziej imponujący niż ten młody chłopek. Myślę, że właśnie ze Taki względu na groźniejszy wygląd, chociaż wygląd muszę miał. przyznać, że jak Sasori, wiecie, robi te pozycje, bodajże wtedy z trzecim Kazekage. Ale ten miał więcej te twarzy. pozycje, jak oni mają te marionetki, Wiesz, to też za było każdym sztuczne ciało. razem to mi się podoba. Za każdym razem. Mimo tego, że same te techniki z marionetkami, Styluwa. to nie jest jakiś tam mój ulubiony motyw, ale jak oni Ludzie się uwielbiają. pozycje bojowe. Sakura, mówię, kozak totalny. Na początku nawet już nie mówię o tym uloczeniu Kankuro, ale ta walka, jak się uwolniła z tego dymu trującego tym granatem. No, Potem akcja, jak ryzyko udawała podejmowała. Greka i zniszczyła pacynkę Sasoriego. I jeszcze nawet jak się poświęciła za babcię, to było... Okej, to nie powiedział w sumie o tym, tak czekałem. No, Sasori nie jest młodym chłopaczkiem. Jest Wyglądał wnukiem. jak Mam nadzieję, że młody. coś powie o retrospekcjach, które były jebane i w trakcie Chiyo, jak biegła tutaj, do tej jaskini. I jakby to cała esencja tego arku dla mnie. Właśnie retrospekcje Gary. Ale tu może powiem o tym więcej. No a Sasori, no tak dobrze pamiętam, może sobie szybko tak sprawdzę, ale ja obstawiam, że ma 52-53 lata. Sasori, O, ciekawe. ile ma lat? Bitwa na wiedzę, nie O zgadłbym. kurde, 35. No to Łe! Farmazona puściłem totalnego. 35? Czy by to pasowało 50? No może nie, bo wtedy Chia byłaby jego matką bardziej. No to może przesadziłem. Z kimś pomyliłem widocznie. 35 lat. A tutaj ma 16. Wygląd 16-latka. Akurat, No bo jest babcia to lalką. Tam już jest powiedzmy No, jedną ja nogą wiem. w grobie, a Sakura młoda No i też i myślałem, że prężna. starszy. Ale przeżyła. Mieliśmy wątek z tą szczepionką. Kurde, no MVP.
Dla mnie Sakura to jest Tak, MVP. tak, tak. Wiadomo, że ona nie byłaby w Chiyo stanie MVP tak dla mnie, dobrze walczyć, ale jak Chiyo. Sakura z takiej postaci, z której właśnie Małe hejtowanej, to dla mnie oczekiwania też, były też. wobec Ale Sakury, a ona robi Nie takie spodziewałem dymy. się, że pójdzie im aż tak dobrze. Backstory z Sasoriego było bardzo smutne. Jeszcze się Nie chciała jest tak, że jakoś się szczególnie poświęcić wzruszyłem, za ale babcię. jak tak sobie o To tym bez myślę, sensu akurat. to chłop miał przerąbane. Małe dziecko, którego rodzice na początku kochali, ale potem sobie poszli, zniknęli na misji i babcia Mega smutna im scena, w jak on zasadzie robił te nigdy nie pacynki powiedziała dlaczego, z rodziców. tego co pamiętam, że on po prostu Okej, i to jest taka rzecz, którą Adacho, zobaczymy czy zauważy czy nie, ale Sasori przed walką, jak Deidara walczył z Garo, to się denerwował. Był zniecierpliwiony. I Niecierpliwiony. już nieraz było to, że jest niecierpliwy. Nie Bo potrafi czeka czekać, nienawidzi czekać. I to jest właśnie że stąd się rodzice wzięło, wrócą. że babcia mu powiedziała, żeby poczekał na rodziców. I oni w końcu wrócą. I on czekał. I się nie doczekał. Okej. I on ma traumę w swojej głowie. On nienawidzi czekać. I to jest też bardzo fajne w tym, Nie wychwyciłem jeżeli się tego, to zauważy. fajne. Nie? Znaczy, ja też nie znam to powiedziane wprost. Ale to łatwo... No trzeba łatwo. czytać między Jak się tak wierszami. przyjrzysz się mocno, no to widać to. To jest bardzo fajne. Bardzo mi się to Okej. podoba tej retrospekcji. Takie szczegóły jego traumatyzowane. I to, że on Dobrze chciał napisane. tej wieczności, że jego rodzice zginęli i nigdy nie wrócą, to on sobie ich sam zrobi. I już nigdy nie odejdą od niego. Bo on tak pragnął tej miłości rodziców i żeby wrócili. No to spowodował, że... Wiecie. I też spowodował, że będą przy nim zawsze. No i też miał świera na punkcie tej młodości. Czyli tego życia wiecznego, bo ludzie... Jego rodzice zginęli. Jego rodzice się rozpadli, zniknęli. Więc ludzie to są nietrwałe istoty, więc on musi stać się trwałą istotą. Każda jego trauma każda jego przemiana wiąże się z zginięciem jego rodziców. I to jest wszystko niestety, ale wina babci Chiyo. Tego ona wzięła wszystko na siebie. Kurde. Gdyby ona potrafiła z nim porozmawiać dobrze, znaczy to nie jest proste, żeby sobie było jasne, to jest bardzo trudne. Ale gdyby rozegrała to lepiej, to prawdopodobnie uratowałaby tego chłopaka. A po pierwsze, To też jest kwestia właśnie tego, o czym była mowa na początku, czyli że antagoniści nie wszyscy to są z krwi i kości źli ludzie, tylko jakieś często straumatyzowane dzieci, które się zmieniły. zrobiła go trochę w chuja i pokazała mu coś tam bo nie wiedziała, jak sobie z nim radzić może do końca. Nie wiedziała, jak sobie poradzić z tą sytuacją. To nie jest proste po prostu, no. Po prostu. No ale czy też mu zaświrowała Gdyby tam, że prowadziła go wrócą. inaczej i obserwowała wiele bardziej, no to może by nie zauważyła, kiedy stał się właśnie tym za potworem. nimi tęsknił, Wtedy zareagowałaby. czekał na nich i czekał, aż oni Zgoda. nigdy nie przychodzili i zrobił sobie te pacynki i ta scena, kiedy on tymi marionetkami, które wyglądały jak jego rodzice, się przytulał i było widać na jego twarzy, że się pojawiają wypieki, w sensie, że jemu to sprawia przyjemność, że on sobie wmawia, że to są jego rodzice. Naprawdę bardzo przykro się to oglądało. No małe dziecko. Zwłaszcza ta końcówka z ich walki, kiedy on został przedziurawiony przez W ten sam sposób. marionetki, które wyglądały jak jego rodzice. No. Tragiczna postać. Jeszcze zauważył I też pod tą tym rzecz względem ważną podobała mi na się końcu. Ona chyba bardziej niż ten pierwszy Sasori, niż ten duży Sasori, że tak powiem, bo miała więcej historii po prostu i więcej twarzy, mimo tego, że tamten wyglądał na groźniejszego. Wracając do tego Mangekyo Sharingana i Kakashiego, ta technika, gdzie Kakashi odpalił jakąś dziurę w czasoprzestrzeni i urwał Deidarze Też rękę. ciekawe było. Wow! Skąd to się Nie wzięło w widziałem ogóle? jeszcze, żeby ktoś otwierał jakąś dziurę w czasoprzestrzeni w tym anime, Tu się zaczną techniki ale dopiero. jest to imponujące i tak w sumie myślę... Mangekyo, To witam wyglądało serdecznie. jak naprawdę potężna technika, ale tam zostało wspomniane, O że kurwa, on otwiera ale inny wymiar. wynoszą Nawet była scena, kiedy szkła. on Tak jest. wybuch schował do innego wymiaru. Tak jest. Tylko, że jest to gdzieś wysłane. Dokładnie. To rozumiem. Dobrze. Więc być może ten wymiar to jest coś, co istnieje i tam też coś jest. No bo mamy chociażby te wymiary, z którego Pakun, ten Mops, zostają przywołani, albo Gamma Bunta, Gamma Kichi. No to i dobrze Kichi, kmieni tutaj. te żaby, to może jest tak, że to jest jakoś powiązane, że Kakashi po prostu ma, albo w ogóle to przywoływanie jutsu przywoływania, ma dostęp do innych wymiarów, że są jakieś inne wymiary. No ciekawie Tak. to wygląda na pewno. A czy Gara Chcemy to mówić? No tak, no. To już wiedziałem, tak Jest- naprawdę. W sensie nie w momencie I wiele nagrywania, tylko potem przeczytałem komentarze i też widziałem komentarze z poprzednich filmów, jak powiedziałem o wymiarze żab pierwszy raz i ktoś wprost powiedział, że tak, że mam rację. Wiele wymiarów. nie umarł, został wskrzeszony później, ale A mi to w ogóle nie mieliśmy psuje tutaj jakichś jakby półśrodków, niczego. że Bo jednak sam do trochę tego żyje, doszedłem. jednak trochę nie żyje, albo coś tam. Po prostu nie żyje. No umarł i go wskrzesili, także dziękuję za jasne odpowiedzi. Zastanawiało mnie to, jak Deidara użył
jutsu podmienienia, zamienienia, czy tam w ogóle jakiegokolwiek innego jutsu bez rąk, bo Kakashi właśnie, chyba wspomniał, nie albo pamiętam. nawet Deidara to powiedział osobiście, że bez rąk nie jest w stanie używać jutsu, a potem Naruto go przygwoździł do ziemi, okładał go i się okazało, że to nie jest jednak Deidara, czyli on musiał użyć Chociaż ktoś jakiegoś też mi jutsu, ale chyba użył to tego bez wytłumaczył, rąk. że Nie wiem niektórzy jak. potrafią Ciekawa tak scena po to ta, prostu. kiedy Naruto Kurczę, musiałem to zobaczyć, jak to było. Bo w tej chwili nie miał już dwóch. Jedną Gaara mu odjebał, drugą mu odjebał Kakashi. Ogólnie istnieje możliwość stworzenia techniki bez użycia rąk. Co się okaże. Ale trzeba być ultra wprawionym. A może zrobić to za pomocą gliny. W sensie, jeżeli tutaj mamy patrzeć, to nie zrobił to za pomocą rąk, ale pewnie wypuścił... A nie miał przecież z gliny. No. Kurde, musiałem zobaczyć tę scenę, Czyli dobre żeby pytanko próbować tego zadałeś. obronić, jeżeli mam to obronić. Wydaje mi się, że tu było jakieś wytłumaczenie, tylko muszę zobaczyć tę scenę. Więc nie zaczął tutaj się transformować. nie ten... W sumie chyba zdenerwował się dlatego, że jednak Deidara mu uciekł i Okej, to jest ta sytuacja, w której... No dobra, zaraz powiem, może? Naruto go tam Właśnie oklepywał. tę dalszą transformację. Wyglądało to nieco inaczej niż do tej pory transformacje Naruto. Next Wątek stage. Oczywiście pojawił się tego, że to jest, Ła. że im więcej ogonów się pojawi, tym jest No jest to było gorzej. super rozwinięte Taka w aura następnym arku. Kyubiego, tak bym to chyba... Tak, tak. To samo, co było w walce z Kimimaro, to co mówiłem. Znaczy, Adacho jest na tyle do przodu, że to, co ja teraz mówię, to on pewnie o tym wie już, nie? Więc to, co ja teraz mówię, to dla niego jest, że zamknął mordę już, bo on wie. To podaj dym był na bieżąco, to może... Nie wiem, czy on chce tłumaczyć. Jak ogląda, to może go to ciekawi, może chce. Ale tak, no... Każda integracja czakry Lisa z Naruto pogarsza jego stan psychiczny i... Oj, zajebałem mikrofon. Zaburza po prostu Czyli taki jego umysł. płaszcz No. Kyubiego Wściekłość No to wzbudza, wiem. w nienawiść. ten sposób nazwane. Ale najbardziej mnie zastanawiało to, że Nalepka? Naruto w tym czasie miał klony. I A, główne nie. ciało Naruto się zmieniało, transformowało się, traciło nad sobą kontrolę, a klony zachowywały się tak, jakby były dalej Naruto. I mówiły, aj, to gorące, aj. A potem jak Kakashi nakleił mu tę naklejkę na czoło, ciekaw jestem, czy ona jest wielorazowego użytku, To pieczęć jednorazowa. nakleił mu nalepkę na czoło, to te klony mówią, ale ulga, uratowany jestem. Czyli to były myśli Naruto, które on pokazał poprzez swoje klony. To jest właśnie To ciekawe, co powie. nie tyle co klon, tylko właśnie ta zakazana technika, której praktycznie nikt nie potrafi. Akurat na przykład Deidara ją potrafi. Z tego, co ja kojarzę. No, z tego, co ja kojarzę, to Deidara ją potrafi. To jest Shadow Clone, tak zwany, nie tylko klon. I ona jest osobnym trochę człowiekiem. W sensie Naruto to od co momentu było w skopiowania następnym się arku. był już tym Naruto innym troszeczkę. to ja Takim wiem. swoim Naruto, ale od tego momentu. I jeżeli Okej. na głównego Naruto coś wpływało, no to na klona to tak nie wpływa. Nie? Jeżeli klon dostanie cios, jeżeli Naruto dostanie cios główny, to na klona to nie oddziałuje, on nie powie ała wtedy. Ale w sumie jeżeli czaka Lisa i on jest sformowany z czakry Lisa, to na niego to działa. Akurat to jest tutaj dziwne to. W ten sposób, tutaj, bo to jest chyba taka jedyna sytuacja z tego, co ja kojarzę, że główne ciało oddziaływało, czakra Lisa oddziaływała na wszystkie klony. W takim sensie, że główne ciało coś boli, to Klony reszta też mówi bolą. coś tam, że jest gorąca. Ta czakra. Bo oni powinni być odosobnionymi bytami. No. Więc to jest zastanawiające tutaj. Rzeczywiście. Bo wątpię, żeby taka sytuacja się powtórzyła. Nie wydaje mi się. Ale jego główne ciało było opanowywane przez Kyubiego? Ciekawa zależność, nie? Że się transformował, mając stworzone klony, ale tylko główne ciało się transformowało. Jestem ciekaw, jak klony Deidara- to Bo czuły. one nie miały czakry Lisa. Albo jakąś malutką cząsteczkę. Do Ale tego może czuły. było im gorące dla nich to. Potem się przebudzała, ale nie w takim stopniu jak całość Lisa. sobie wsadził tego Okej. kunaja w mordę. A to było bez mocne. rąk, ale to taki mały szczegół. No i wskrzeszenie kosztem życia. Było powiedziane, że tylko babcia to umie. I zastanawiam się, czy w sumie to jest prawda, no bo przypadkiem Orochimaru nie miał czegoś podobnego? Generalnie Nie. ta technika, no to jest jakieś tam chyba zakazane jutsu, Tak. ale wydaje mi się, że to nie jest tak, że tylko babcia to potrafi robić. To jest też kolejny Malutka. poziom, że wydaje się to taką techniką, że można było powiedzieć, czemu się nie nauczą tego wszyscy? Przecież to jest takie silne, że były takie teorie też, pod wpływem nawet, pod tytułem plot hole, że przecież każdy stary człowiek powinien na starość taką technikę umieć i przekazywać swoje życie młodym, umierającym na wojnie. No bez kitu. Ale to jest turbo zaawansowana technika. Trzeba mieć ultra talent, doświadczenie i no nikt nie umie tego. Nie wiem, czy mu zdradzać. Ktoś jeszcze potrafi. Nie jest to Orochimaru. Poza tym
To jest taki motyw fabularny, Pomyślałem się. wskrzeszenie kosztem czyjegoś życia, Coś takiego jest że puszczone. wątpię, żeby To to się... jedynie tylko Kekkei, Genkai i Kimimaro zostało puszczone i zniknięte dosłownie 3 odcinki później. potem w przyszłości nie pojawiło. Ale okej. No, nawet to powiedziałem na odcinku. Babcia czy W sensie, kurczę, czy próbuję, myślę tak, nie, to nie, zostawię zrobiła to. dobrze. Ogólnie, tak powiem tak, w Naruto pojęcie śmierci jest mocne, w sensie tutaj nie ma półśrodków, nie? Tu nie ma tak, że jak zginę, to zaraz żyję. Albo idę do zaświatu Tutaj pana akurat tak Aureole było, i sobie wracam oczywiście, na ziemię. ale za cenę jakąś, to jest tak, że, kurczę, nie chcę do Dragon Balla, no do czego mam porównywać? Nie pamiętam, Dragon Ball, jeżeli chodzi o te kule, to nie miały żadnej ceny, nie? Powiedziałeś życzenie i się spełniało i te kule sobie leciały znowu w różne części świata, jak Pokemony i musiałeś się znajdować na radarze. I jakby nie odbierało ci to nic. No tutaj to za cenę własnego No, w zasadzie tak, w zasadzie tak. Były przypadki, że ktoś sobie życzył czegoś, że musiał zapłacić cenę, ale to są wyjątki. Ale ogólnie za życzenie nic się nie płaci. życia. Zastanawiam się w sumie, czy można zrobić tak, że jak ona wpuszcza swoją czakrę do ciała kogoś, kto jest wskrzeszany, to można tej osobie wykonującej tę technikę, czyli babci, przekazać czakrę i ona moją czakrę przekaże do kogoś, więc nie zużyje swojej, albo zużyje tylko trochę swojej i trochę kogoś, więc tak naprawdę nie umrze. I potem Naruto przekazał jej tę czakrę, ale babcia i tak odeszła. Nigdzie nie jest to sprecyzowane dokładnie, jak można to zrobić, ale wnioskować można, że osoba używająca tej techniki, ona już jej użyła na Sakurze. Prawdopodobnie już by umarła i tak, jak z Sasorim gadała. O tym zaraz porozmawiamy, bo o tym Adacho nie powiedział, to mnie dziwi. Więc wygląda na to, że Użyła My- na Sakurze? to może Mnie jest osobiście. kwestia tego, że ona musi przekazać czakrę, ale Może niezależnie trochę od było? tego, czyją czakrę przekazuje, to po prostu pamiętam wykonujący dokładnie. tę technikę umiera. Tak to widzę. Tak, no i tak, tak, no. mieliśmy Dejdarę, który szukał pierścienia, więc wygląda na to, że ten pierścień jest jakimś przypieczętowaniem tego, że jest się w Akatsuki. No i mieliśmy No jest postać ten Tobi. Tobiego, czyli gościa, który ma maskę taką jak Fuzji nosi, Fuzjonek. Fuzji jakiś Puzionek? Taki co ten, nagrywał o Dragon Ballu i Naruto, tak? Okreskówka. A z nim była taka drama, że on oglądał, kurwa, to, że jebaniutki oglądał filmy Shreka i tak dalej na YouTubie za pieniądze. Ale się tam dorobił. Ale cwaniak, ale znaczy, to jest takie komentary, tylko że to bez kamerki robił. Po prostu puszczał filmy. Popierdolone. Nie znam no. chłopa, nie oglądałem nigdy, ale chyba... Ja go kojarzę tylko od Bukiego, no Bukiego oglądałem. czas temu do Nie mnie napisał hejtuj. prywatną wiadomość, żebym pod żadnym pozorem nie googlował postaci mój Tobiego. kolega. Jezus. Boże. To było niepotrzebnie. W sensie, tak o, najlepiej nie czytać komentarzy. I jakby napisanie przed komuś, nikt nie googluj Kakashiego, no to co wtedy sobie myślisz? Okej, z nim Że Kakashi coś z nim będzie i że na przykład jest, nie wiem, nie tym, za kogo go uważam, albo że jest jakimś tam, że coś będzie dziwnego, pojebanego. No to od razu masz jakieś teorie w głowie. Po prostu. A na tym, gdyby mi tego nie napisał, to w zasadzie myślałbym, że ta postać jest jedną z wielu, chociaż i tak zwróciłbym uwagę na to, że ta maska jest mi znana. Ale tak samo jak na przykład, nie wiem, postać Orochimaru, słyszałem o niej, tak samo jak słyszałem o Rasenganie, tak samo jak słyszałem o Kakashim, tak samo tę maskę pewnie bym wrzucił do takiego ogólnego worka. Adacho raczej zdaje sobie sprawę, jak mówił wcześniej, ma swój umysł, żeby nie googlować żadnych postaci, nie googlować. No bo łatwo sobie chyba wnioskować, że wpiszesz jakaś tam postać i jest napisany status nie żyje, żyje. Albo zdjęcie czegokolwiek. Szczególnie postaci jakiejś w masce. No, tak Nie? miałem chyba z One Piece'em, że coś tam wygooglowałem i... Trafalgar Law, wygooglowałem go i tam było napisane coś, czego nie chciałem się dowiedzieć. No nie, no to jest głupota, kurwa. Zaję takiej wiadomości, szczerze powiedziawszy. Dlatego do komentarzy... Znaczy to jego sprawa, nie? Czy mu chce spoilery, czy nie. Nie, Po prostu, raczej jeżeli chcesz optymalnie raczej tak, oglądnąć... czytam pierwsze słowo. Wiadomo, taki każdy jego widz pewnie chciałby, żeby był całkowicie zaskoczony różnymi rzeczami. Ale dobra. Dobra. Nie ma co się tutaj... Nie wiem dlaczego, Rzucać. może zobaczę potem jego Doceniam to, że Nekon tutaj się gryzie w język aż tak bardzo. Pewnie też go świerzbi, chociaż nie wiem, ale dobrze się to dzięki temu ogląda. prawdziwą twarz, nic nie googlowałem. Może chodziło o to, że zobaczę, że ma taką maskę jak on. Wygląda to na ciekawą postać, bo jest po stronie złych, ale jednocześnie zachowuje się trochę dziwacznie, jak taki, Jak debil. taki trochę dzieciak infantylny albo naiwny. Także czekam na rozwinięcie. Chyba nawet Podobało mi mówił się to, o jak sobie- Gara i Naruto uścisnęli dłoń. Mówi, Tobi- Gara już tutaj jest. Nie?
odpokutował. Tak, większość sagi był martwy, ale odpokutował. Jak w trzeciej Gara osobie jest o sobie gitem. mówił. Potrzebujemy cię w naszym składzie. Jeden z kolejnych ulubionych momentów to jak Guy O, Kakashiego na też plecy, scena ikoniczna. potem Lee przełożył plecak na brzuch i chciał Nejiego wziąć na plecy. Neji. No i na sam I koniec pojawił się refuse. ten Sai. I ja tak Kotowaru. połączyłem kropki, mówię, ja pierniczę. Dostał imię specjalne na misję, czyli taki pseudonim. Uczył się, jak się uśmiechać, żeby zyskać, powiedzmy, Sai zaufanie kozak ludzi, totalny, jak lubię go. jakoś tam zagaić do ludzi. I Był w tych ciekawy pierwszych na samym odcinkach, początku, kiedy Sakura, Naruto a teraz go lubię szukali bardzo. Sasuke. To jest jakiś zdrajca. I ja już z tego, co pamiętam, to on się pojawił też na początku kolejnego arku w Konosze i tam trochę się bił z naszymi, ale on miał znaczek Konochy na czole. Nie wiem, o co tu chodzi, ale wydaje mi się, że on może być jakimś zdrajcą, który wejdzie w szeregi naszych bohaterów, niby będzie im Teraz pomagał, a na pożyjemy, końcu zobaczymy. bo współpracuje Teraz z sam- Akatsuki sam nie czy- wiem czy nawet, z kimkolwiek innym. Chociaż on jest tak jaką budowany, teorię jakby miałem. był zły, a może się okaże, że jest dobry, no ale pokazaliby go teraz w pierwszych odcinkach, jak on jest po naszej stronie, jakby. To jest właśnie tajemnica, którą lubimy. Nie wiem, ciekawe. Ale jestem zadowolony, więc jeśli wy też jesteście zadowoleni, No. to możecie zostawić lajka. Ja Dzięki pierdzielę, za oglądanie. ale długo. Miłego dnia wam życzę. Czekam na wasze komentarze. Oczywiście zachęcam do tego, żeby mi nie spoilerować. Zobaczymy, jakie będzie bezpośrednio w podsumowanie. komentarzach. Są chamy, które robią to Jeśli specjalnie. Ja zadaję jakieś pytanie, to niekoniecznie chcę usłyszeć A, od to was samo odpowiedź. mam. Po prostu Takie retoryczne przekazuję często są. wam to, w jaki sposób rozumuję. Nad No. jakimi rzeczami się zastanawiam obecnie. Chyba Okej, tutaj czego mi... czyli oczywiście łapeczka w górę i tak dalej. Bardzo fajnie się ogląda tę perspektywę. Widać, że Adacho się podoba. I no, ciężko się nie zgodzić z czymś. Jakby wszystko to, co powiedział, jak najbardziej ma sens. I z przeciąganiem, i ze wszystkim. Może ewentualnie poprawiłbym swoją opinię na temat walki Gary i Deidary ze względu na to, że to faktycznie były fajne szachy. Mimo wszystko to jest anime na pierwszym miejscu. To musi się dobrze oglądać. Ja jestem w stanie docenić pewien aspekt tego, w jaki sposób ta walka została napisana, ale też ona musi zostać w sposób atrakcyjny przedstawiona. I tutaj tego się bardziej czepiałem. Powiedzieć, to na przykład to, że Gara w końcu przegrał, to tylko dlatego, że osłonił wioskę koniec końców. Znaczy pewnie No. to Adachowie po prostu nie wspomniał o tym, że całą swoją siłę przeniósł na ratunek mieszkańców. Taka zmiana to jest. Człowiek, która interesowała tylko śmierć i to właśnie była ta scena, pogadanka, że taka kompletna przemiana, który zamienił się na to, że poświęca swoje życie, żeby uratować mieszkańców wioski. Staje się takim prawdziwym Kage. Jest na tyle Godzina potężny, żeby 20. całą wioskę ochronić, która zostałaby po prostu rozszarpana. Nie? Bombowo. Więc to była taka przemiana i tu jest turboważna rzecz, jeżeli chodzi o Sasoriego. Babcia Chiyo mówi tutaj, że to ona jest osobą, która powinna tutaj zginąć. Tak, ale- pamiętam. Mówi to serio, w sensie dosłownie. Nie przez wyrzuty sumienia. Przez wyrzuty sumienia też. Ale ona by tutaj zginęła, ale Sasori się powstrzymał. Nie zabił jej. Podświadomie chciał, żeby rodzice go przebili, żeby połączyć się z rodzicami z powrotem. W sensie O, on jakby jest podświadomym dalej dzieckiem, mimo tego, że ma tam, wiecie, swoje lata, to nadal czuje tą tęsknotę, tą niecierpliwość. I jak zobaczył marionetki swoich rodziców, którzy właśnie do niego lecą, to zatrzymał się celowo. Celowo dał Okej, czyli to, że Sasori był takim kozakiem i został porobiony w taki sposób, to nawet nie była kwestia samego poziomu mocy, tylko po prostu tego, że oddziaływało dalej to na jego zranioną psychikę. się trafić. Czyli żeby- wykorzystali jego traumę, jego słaby punkt, tak samo jak na przykład Naruto i Sakura wykorzystali słaby punkt Kakashiego przy tych dzwoneczkach, że o książce mu mówili, o zakończeniu książki. Znowu tę pozę swoją ogóle ulubioną niezwiązane z znowu się poziomami z nimi mocy. spotkać. Nie? I to jest takie mocne. To zawsze u mnie ciarki wywoływało. I ta rzecz właśnie jest niecierpliwością. Czyli on od początku do końca, jego życie było kierowane tym, że jego rodzice zniknęli i jego śmierć była dyktowana tym, że jego rodzice zginęli. Babcia Chiyo i Sakura nie żyliby tutaj, a Sasori wyszedłby z tego cało. W tej walce. Gdyby nie to, że Sasori podjął własną decyzję o tym, że chce zginąć w ramionach rodziców. Tyle. To fajne, że walki nie polegają tylko na tym, kto silniejszy, nie? Tyle po prostu i to było mocne. Co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć? Z Deidaru tu się wszystko jak najbardziej zgadza. Miałem przez chwilę jakąś myśl ważną. Nie chcę, żeby mi uciekła. Może chodzi o to, że powiedziałem, że to nie jego technika, no ale już wytłumaczyłem, o co mi chodziło. Tylko chcę to przeciągnąć. Czy to coś z Sasorim? Aha, to, że jeszcze taki dowód na to wszystko, to jeszcze, że Sasori z własnej woli, tak niby nie chce, ale chce, powiedział im o O tym szpiegu, o tej spotkaniu. wtyczce swojej.
że na moście Tenchi ma swoją wtyczkę. Już Adacho wie w tym momencie, że to był Kabuto i że to zostało już usunięte wcześniej przez Orochimaru, że oni się skapowali, ale to była wtyka jego, ta właśnie pieczęć, którą pokazał w Wiosce Piasku. Nie? Więc przekazał im dobrowolnie informacje i to nie z złej, dobrej woli. On ma świetnie pojęcia empatii, bo został lalką, ale jednak coś zostaje w tej duszy i to jest też taka postać niejednowymiarowa. I warto się zagłębić bardziej w te retrospekcje, czy nie mówię tutaj stricte do Adacho, tylko ogólnie, nie? Bo po prostu jest to dobre, jeżeli zobaczysz takie szczegóły. Jest to naprawdę bardzo z tym dobre. czekaniem mi się najbardziej podobało. I ciarki pierdolnąć. Łapka w górę. Zgadzam się praktycznie ze wszystkim. Fajnie jest wysłuchać opinii. I kurde, no obejrzałem kolejny odcinek. Zostawiam na paczkę. Ale nie obejrzę, bo mam do obejrzenia jeszcze inne rzeczy, ale wrócimy sobie niedługo. Wrócimy sobie niedługo do Adachiego, także do następnego. Mbappe to nie dyktator, tylko monarcha, król, imperator i co? Ćwiąkała tutaj. No dobra, podobało mi się to. Mam nadzieję, że wam też. Nie będę robił jakiejś szczególnej mowy końcowej, bo ten film trwa długo. Jeśli chcecie oglądać takie rzeczy, bo Nekon tutaj będzie pewnie jeszcze oglądał moją kolejne przemyślenia o moście Tenchi, to dajcie znać. Podejrzewam, że wrzucę wam to dosłownie za 2 czy 3 dni, więc nie będę musiał długo czekać na odpowiedź. A obecnie idę mało ogarnąć, bo drapię. Dzięki za oglądanie, zostawcie lajka i też podlinkuję wam tutaj film i kanał Nekona, na którym to się dzieje wszystko. Diana!